ST Haidara. Rehana Kamara, ŋa ali kontoŋ. Fo Rayhan, Rayhan. Rayhan, ok. Ali niŋ sene. Umaru Minte Jowo, Elma Faba diŋo. Faba diŋo dunta. Madi Tunkara, ŋa i kontoŋ. Jobe Madi. Bax Mane, ŋa ali kontoŋ. Ali niŋ sene. Madi Tunkara. Jobe ma. Fadi Yambemba, ŋa ali kontoŋ, ali niŋ sene. Sana Manjaŋ, ŋa i kontoŋ, Faba diŋo, Yakuba Fati, Jobalu ma. Princess Binta Bama, ŋa i kontoŋ. Falmata Falle. Musu ŋana, ŋa i kontoŋ, Jobe ma. Jooniŋ, Mario la hinoo aniŋ a la bambaŋ be Falloŋ Karanta Baa sinfoŋo bee ma. Ŋa moo bee kontoŋ i too la aniŋ i kontoŋo la aniŋ i be waatoo meŋ to aniŋ i tara dulaa. Ka a fo ali ye ko alu niŋ sene bii luŋ la. Ŋa tara mu koobaa luŋ ti, kaari luŋ. N dalita ka ɲaawalaa naati kende luŋ le. Yoo, bari bii, n muruta naŋ. Puru niŋ kamma la, n niŋ ali si kacaa. Yoo, n na naa daliiloo, wo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa karammoo baa doo le soto, meŋ ye a loŋ ko n niŋ a ɲanta ka kacaa. Bii siniŋ luŋ la. Yoo, n dalita ka naa kende luŋ le, bari bii n naata siniŋ luŋ la. Yoo, n niŋ ate le mu karammoo Lamin ti. A bi naa, n be kacaa la taarikoo la. Jumaa la taarikoo la? Wo le mu Al Hussein. A be diyaamu la wo la taarikoo la. Niŋ i ko Al Hussein, jamaa ye a loŋ, misilimoo bee ye a loŋ tuu. Niŋ ate le mu Seydina Aliyu la dimmaa ti. Niŋ ate le mu n na nabiyo meŋ be a kiilaa ɲiŋ maa maariŋo ti. Bii ali be kuma kendelu moyi la jee, ali nene maŋ meŋ moyi. A be niŋ londoo aniŋ lamoyiri kuu diimaa. Woto n bi naa dundi la diyaamoo te jamfa la, bii luŋ mu ate le taa ti. Nte niŋ atolu m bee si a jiibee ɲoo fee. Niŋ sambili Mario duɲata. Inshallah, n bi naa dundi la, n si a jiibee ɲoo fee. Karammoo baa, i si request kii naŋ. Ɲiŋ kamma la ko, baadiŋolu be batu kaŋ, n si naa duŋ ɲaawalaa kono, kaatu montoroo waati kiliŋ ŋa wo le soto. Wo kamma la ko, i si request kii naŋ, ɲiŋ kamma la moo ye duŋ naŋ, moolu se ɲaawalaa daamuta. Inshallah. Aduŋ ŋa i invite. Yoo. Bisimilla. Yoo, karammoo baa, bituŋ niŋ i ka moyi ŋa a miira, i ka futa naŋ ɲaawalaa kaŋ. Ka i kontoŋ, ka i tentu, ka i jayi foloo. N lafita ŋa a fo, i ye a fo n ye ko, ite le mu jomaa ti, i too duŋ aniŋ i bota muntoo le ɲiŋ kamma, a beteyaata kuwolu to, lamoyirilaalu si a loŋ ko jomaa le be diyaamu kaŋ. Woto joo be i ma. Karammoo Lamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aha, wa alaikum salam. Karammoo baa, n kay ŋa i la question repeat, inshallah, m maŋ a moyi baake i ye meŋ fo. Aha. N ka meŋ fo doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, puru i si a fo n ye, ite le mu jomaa ti, i too duŋ, aniŋ bo dulaa mu mintoo ti, ɲiŋ kamma la ko, miirindiwolu mennu be lamoyi kaŋ, i si a loŋ ko ite le mu jomaa ti, n si naa duŋ kacaa kono. Anduŋ a beteyaata wo ɲaama fanaŋ hadamadiŋ kundaa, niŋ i be moolu kacandi la, i ye moo samba naŋ meŋ ye a loŋ ko i maŋ a loŋ, i si a loŋ, i maŋ, Mandinkoolu ko cokoroo ka diyaa woloo faŋo le daa. Woloo faŋo daa le kono, i tooɲaa la, i tooɲaa la. Aha. Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أعلم العباد فأعلمهم ولو أسمعهم لما خالفوه. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، نبي شرح الله له صدره ورفع الله له ذكره ووضع عنه وزره وجعل الذل والصغار على من خالف أمره. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ka baadiŋolu bee kontoŋ, inshallah, ka kontondiroo foloo n faŋo karammoo la. N ka n na ayi tuloo, masha originally ate fanaŋ faamaa bota Guinée le Bissau, i ka a fo meŋ ko Birom Konte Kunda. Budu, i kaŋo lafaa domandiŋ, baadiŋ lamoyirilaalu mennu be Facebook, i ko i buka moyiroo ke baake, i si i kaŋo lafaa domandiŋ, i la voice be looriŋ domandiŋ, i ye a moyi. Ok, bisimilla. Nte la moolu dalita wuuroo la de, i ye a loŋ Basiru faŋo, wo la volume o tiɲaata. So, i dalita wo le la, yoo, i buka ite moyi baake. Anduŋ ite buka wuuri baake. Mbe katoo daw ke la wo to, inshallah, ka n kaŋo sika. Haa. Ala kulli halin, n ka meŋ fo nuŋ wo le mu ɲiŋ ti, ntolu bota Serekunda le, haa, wolu tolu loŋ, kaatu juuna ye n fintindi n taata karaŋo la, inshallah, wo le n maŋ daana ka feŋ jamaa loŋ wo maafaŋo la baake. Kono Busra maafaŋo la. Haa. Nte faamaa wuluuta wolu to, kono ate mu Gambiyanoo le ti, nte faŋo mu Gambiyanoo le ti, n wuluuta wolu to, inshallah. Yoo, bari ate faamaa wo bota Guinée le Bissau, i ka a fo saatee meŋ ko Bironki Konte Kunda, inshallah. Yoo, Alfaa ɲiŋ diŋ foloo, meŋ ye a loŋ ko, mashallah, biriŋ a be bayiŋ bayiŋo la, komi ŋa a loŋ ɲaameŋ, suufi keebaalu, maanaam, majilisi keebaalu jamaa bi jee, inshallah. I ka bayiŋ bayiŋo ke le, biriŋ a londi ɲinoo to, biriŋ waati meŋ ye a loŋ ko kee la ayiboo jaara. Loŋ woliyolu wala bo suufiyolu la daaji koto le, wo le mu ɲiŋ ti, waati ka soto i ka finti le puru ɲiŋ kamma ka taa ayiboo meŋ be moo bala ka a jaara, because taamoo ka wo jaara le, bayiŋ bayiŋo ka a jaara le, kaatu i ka koleyaa jamaa le taki, bari i ka feŋ jamaa le fanaŋ taki, i niŋ feŋ jamaa le ka beŋ, wo le n ka a moyi i si a fo moolu ye ko Cheikh Mahfouz ɲolu fintita le, maanaam, Cheikh Omar Foutiyou Tall ɲolu fintita le. Wo niŋ a lonnaa jamaa, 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 i la londi ɲinoo to wala bayiŋ bayiŋo, inshallah. So ate fanaŋ wo bayiŋ bayiŋ kiliŋo aniŋ wo londi ɲinoo, wo le ye a futandi Kombo biri, maanaam Busra, a naata naa diŋ foloo wuluu jee, aniŋ a diŋ jamaalu faŋo a ye wuluu wolu to, inshallah. Wolu kono wo le mu kewo meŋ ye nte wuluu, i ka a fo meŋ ko Mamadou Konte, inshallah, Bironki Konte Kunda, inshallah. Yoo, nte duŋ ye n fintindi juuna le, n taata karaŋo la, inshallah, biriŋ n murunta naŋ doroŋ, alhamdulillah, daanaka n kafuta système o to domandiŋ, wo système kiliŋo be wo le kono, fo Ala naata n fintindi fanaŋ, n taamata n naata tubaabu jaŋ, inshallah. Kay ŋa a loŋ n se ɲiŋ ne fo noo, inshallah. Ŋa a miira moolu ye a moyi le n lafita meŋ fo la, n too mu Lamin Konte le, inshallah, ka bo Serekunda, originally from Kombo Busra, n faamaa wo originally from, maanaam, Bironki Konte Kunda, Guinée Bissau, inshallah. Aywa, bituŋ hani saayiŋ de. Bari bunkolu wolu mu bariŋolu le ti naŋ. Bari bunkolu. Ay, ok, a ka munta bari kunda mu bari bule ti kodi. Inshallah. Aywa, aywa, seneyaata, seneyaata, seneyaata. Butu hani saayiŋ kana ɲina baake de, i la voice kana loo baake, kaatuŋ kacaa ɲiŋ be kummaa la baake le. Ok. Niŋ ŋa a moyi ko i naata i bula ka taa karaŋo la, i taata i karanta muŋ to le, i si wo domandiŋ fo noo n ye doroŋ, tariyaa ɲaama doroŋ, ɲiŋ kamma n si duŋ ɲaawalaa kono ka a fanundi. Allo? Allo? Aha, n ko, i ye a fo n ye nuŋ ko i taata karaŋ dulaa, ɲiŋ kamma la n si a loŋ noo, i karanta muŋ to, i ye karaŋo ke miŋ to le. Ok, ok, wo fanaŋ kummaayaata baake. Masha Allahu, daanaka nte n karanta Mauritanie le. Bari janniŋ n ka taa Mauritanie, Gambia, komi n bee ŋa a loŋ ɲaameŋ. Yoo, ŋa domondiŋ karaŋ jee le, inshallahu, biriŋ m be Gambia, kaatu nte, n faamaa ka taama nuŋ baake, anyway. Yoo, a banta le fanaŋ, rahimahullah, inshallahu, wa radiya anhu. A naata naa yaama, maanaam, laahidoo tu, komiŋ ko niŋ n tembeta temboo doo to, i ye n samba ŋa taa karaŋo la, inshallahu. So, wo daliiloo le ye a tinna i naata n fintindi, n taata Mauritanie, daanaka biriŋ n na wo dindiŋ n tarta nuŋ Mauritanie karaŋo la. Ŋa Mauritanie ke le, biriŋ m bota Mauritanie fanaŋ, mashallahu, daanaka, n ɲanta fannaalu mennu karaŋ na jee, Ala la seemaaroo to, biriŋ Qur'aanoo to, biriŋ fiqhoo to, biriŋ hadiisoo to, yoo, biriŋ fanaŋ, Araaboolu la taaliŋolu, kaatu nte ka a kili wo le ɲaama, aniŋ i la denkiloolu, daanaka n ɲanta mennu karaŋ na wo to doroŋ, Ala ye n harijee meŋ na ŋa wo karaŋ jee le, inshallah. M murunta naŋ Gambia fanaŋ, m maŋ sii, m bulata londoo nooma moolu buloo. Karamoo, m batu baŋ, diyaamoo ɲiŋ a ka seeki, ŋa a miira a be ke la connection problème o ti. M batu ŋa i joloŋ, i ye request kii naŋ kotenke ŋa i taa, i ye a moyi. Bisimilla, bisimilla. Haa, waatoo doo la a ka joloŋ ne. Yoo, a ka muru naŋ kotenke. Saayiŋ, ŋa a taa kotenke. Baadiŋolu, butuŋ, komi ali ye a loŋ ɲaameŋ, Hani saayiŋ na ate le be diyaamu la. Yoo, baawo a kummaayaata baake, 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 hadamadiŋo, niŋ i be kacaa la doroŋ, i ɲanta a loŋ na, moolu ɲanta a loŋ na jumaa le mu, aniŋ a la kumakaŋo ye seneyaa. Yoo, wo mu tooɲaa le ti, i maŋ a je lamoyiraalu ko i buka feŋ moyi, bari niŋ a ye a tara ko saayiŋ, hani saayiŋ a be wo ɲaama doroŋ, saayiŋ n bi taa téléphone call la, kaatuŋ ate be live TikTok le, ka a join naŋ. Inshallah, saayiŋ niŋ a tara ali buka a moyi doroŋ, n bi taa téléphone conversation olu to, ɲiŋ kamma la n niŋ a ye kacaa. Inshallah. Yoo, Karamoo Lamin. Naam, Cheikh Basir. Ahaa, bisimilahi, ka a fo i muruta naŋ, ŋa a miira saayiŋ n be beŋ na sabaaboo fee, lamoyirilaalu mennu be Facebook, itelu buka a moyi domandiŋ, i kana ɲina, i ka i la kaŋo cikandi domandiŋ, i ye a moyi. Kodi saayiŋ i be moyiroo la ko, inshallah? Haa? N ko kodi saayiŋ i be moyiroo la? Haa, yoo, niŋ i ye a tu teŋ de i be moyiroo la le de, bari butuŋ fo i ye kaŋo ɲikandi de. Ɲiŋ kamma i ka i moyi noo. Haa, kon n be wo ke la le, inshallah. Kon saayiŋ n si n kaŋo tika, inshallah. Ahaa. Kaŋo le maŋ kadi, wala ka a tika waatoo doo la diyaamoo ka siyaa. Non, non, saayiŋ a beteyaariŋ ne, a tu dugara, a tu ɲe teŋ doroŋ, wo be kondaŋ na baake le, haa. Ok, komi i ye a fo ɲaameŋ, i naata karaŋo labaŋ Mauritanie. Alhamdulillahi, ko i ye feŋ jamaa karaŋ jee, Araboo la muŋ niŋ muŋ niŋ muŋ, janniŋ n be tambi la ɲaato. Haa, daanaka, ŋa Qur'aanoo karaŋ wo le to, ŋa a tanka, n ka a maŋ le saayiŋ ka a fo tankaroo, kaatuŋ kuŋo kono saayiŋ a bee funkulariŋ ne, inshallah, kaatu niŋ i ye feŋo tanka fanaŋ, i ɲinata doo la jee, i maŋ ke a tankalaa ti kotenke. Haa, haa, haa. Yoo, ŋa koleyaa kuu jamaa fanaŋ taki jee, komi karandiŋo bee ka meŋ taki, inshallahu. Ŋa hadiisoo la fanna, maanaam ŋa fiqh la fannaalu karaŋ jee. Masha Allah, Ala ye n harijee meŋ na jee, ŋa hadiisoo fanaŋ karaŋ jee, aniŋ a londi meseŋo doolu. Ŋa Araboolu la taaliŋolu niŋ i la suukuwolu karaŋ jee. Inshallahu, komi a ka ke ɲaameŋ waati wo waati doroŋ. Then Ala la deemaaroo to n naata naa muruŋ Gambia, ŋa waatindiŋ bo jee, n naata bula londoo nooma Gambia fanaŋ kono. Aniŋ Gambia ye banta la meŋ mu Senegal ti, inshallahu. Ŋa londoo bayiŋ bayiŋ jee, biriŋ i si a fo komi ko a kitaaboolu la londoo, maanaam sariya londoo, aniŋ londi mesendiŋo doolu mennu ye a loŋ ko, masha Allahu, a buka foonoo moolu la baluwo to, anduŋ daanaka, keebaalu tarta looriŋ nuŋ wo le kaŋ. N bulata fanaŋ keebaalu la suukuwolu nooma, aniŋ fanaŋ ŋa research fanaŋ ke about muŋ ne ye a tinna keebaalu, Kiilaa sallallahu alaihi wasallam sabati sondomoo kono, i ye i la baluwo bee dii a la, kaatuŋ ko, ŋa a deem nuŋ necessary, because biriŋ n be karandulaa, n taata le fo labaŋo i lafita moolu sondomoo suuɲaa la, komi ko keebaalu maŋ tara feŋ kaŋ. A ye a tinna n keta nuŋ soosoorilaa baalu le ti biriŋ n be wo karandulaa to, ka a je komi ko keebaalu maŋ tara kuu kaŋ, moo ɲanta loo la. Bari biriŋ n be wo karandulaa fanaŋ to, niŋ i bota moo doolu, moolu bala mennu ye a loŋ ko moori diŋolu le, mooroolu le mu i ti. Waati wo waati niŋ i be diyaamoo to i ka i hakkili tu le, wo ye a tinna n keta hakkili tulaa baalu ti, hani a tara komi ko n na miiroo to n taata fo ŋa a muta ko, wolu maŋ tara nuŋ feŋ kaŋ. Bari biriŋ Ala ye a ke keebaayaa fanaŋ keta, ŋa kitaaboo doolu je, ŋa feŋo doolu je safeeriŋ, maanaam, n taata fo labaŋo n ka a moyi n tuloo la, i ka moolu fatandi kitaaboo doolu la, wo ye a tinna nte curious ta, i ka moolu fatandi meŋ na nte ka taa wolu le karaŋ. Wo ye n ɲaa yele baake de, a ye a tinna n murunta n na palaasoo to, ŋa a loŋ ko yaarafaŋ keebaalu be meŋ kaŋ wo le mu tooɲaa ti. So wo daliiloo wo le ye a tinna biriŋ n seeta naŋ, n dunta Senegal saatee kono, n dunta Senegal wuloo kono, biriŋ Casamance teŋ baŋ, fo biriŋ a la Senegal la wo kara doo la, inshallahu, biriŋ Kaolack ɲolu ka sele wo la, inshallahu, ka taa londoo ɲiniŋ jee, a fannaalu bee la, inshallahu. Ala kulli haalin fanaŋ, keebaalu fanaŋ ka ye londoolu mennu tu moolu buloo kono, n bulata domondiŋolu nooma, hani a tara a maŋ ke feŋ ti, mais ŋa a karaŋ ne pour ka a loŋ doroŋ, meŋ mu daanaka, moolu ye meŋ loŋ daal, inshallahu, a maŋ jari daa ye muru wo kaŋ, inshallahu, komi bii n be duŋ na sariyaŋo la bundaalu le to, a maŋ jari ka duŋ. Ok, Karamoo Lamini, wo to kummaata baake, i ye kuma kiliŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, kitaaboolu bi jee, i ka moolu fatandi a la, ka i karaŋ. Fo i ka moolu fatandi kitaaboo meŋ karaŋo la, kaafiroolu le ye wo safee baŋ fo misilimoolu le ye a safee, walla muŋ ne ye a tinnandi kitaaboo ka tara jee, i ka a fo moo ye kana ɲiŋ doŋ karaŋ? Haa, i ye a loŋ a tondi, i ka moolu fatandi wo kitaaboolu meŋ na, n si a fo noo a ka i ɲaa yele le. Maanaam, komi bii ite be dookuwo meŋ siifaa la, n si a sutiyandi lamoyirilaalu ye, kaatu mennu ka i lamoyi, wolu i jamaalu bi jee, n ka a moyi le ka a fo ko Basiru ye n ɲaa yele le. Yoo, wo kitaabu siifaalu fanaŋ be wo le ɲaama, wolu be ko le Basiru. Maanaam, niŋ i ye a karaŋ a ka i ɲaa le yele. I ka tapaleyaalu mennu ye a loŋ ko i ye wolu le dundi moolu ye, maanaam, aniŋ nakaroo i ye meŋ dundi moolu ye diinoo kono, aniŋ tapaleyaalu i ye meŋ dundi moolu ye diinoo kono. Wo kitaaboolu ka wo le boyi ɲoo to. Yoo, a be wolu fanaŋ kono coming last time, maanaam n na seehoo ye a fo jaŋ, meŋ be coming even Araaboolu la ɲiŋ suukuwolu mennu ye a loŋ ko jaahiliya waatoolu la a safeeta, mennu ye a loŋ ko i ka nakariroo ke moo fiŋolu la, suukuwolu la i ye mennu safee. Bari a maŋ daŋ wo la faŋo, wo mu jaahiliya waatoolu. Bari biriŋ diinoo faŋo naata, nakariloo aniŋ i ye faniyaalu meŋ sitiŋ sitiŋ, i ye i bulaŋ bulaŋ ɲoo kono kitaaboo doolu kono, i ka i fatandi ɲiŋ kitaaboolu la puru ite ɲaa kana tooɲaa je. Masalan, m be misaaloo dii la, komi bii tiloo la, m be duŋ na a kono niŋ n dunta history kono. M bee ka ɲiŋ muta le komiŋ ko, biriŋ Hussein be bo la duniyaa, biriŋ i be a assassinate la, biriŋ i be a yeloo boŋ na ka a bondi duniyaa, diŋ kiliŋ a ye wo le tu jaŋ meŋ mu Zainul Abidin ti, anduŋ wo temboo dindiŋo le mu. Daanaka moo bee taata fo i laata ɲiŋ ne la, kaatu i ye kitaaboo doolu le promote, mennu ye a loŋ ko ɲiŋ kumakaŋo be wolu le kono. Bari in reality, niŋ i murunta history to, a wuluuta waatoo meŋ na, aniŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko a naata duniyaa, aniŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko Hussein faata, i be a tara la a siyo be 23 years a be wo le to. Diŋo le be ate bulu meŋ mu dindiŋo ti, i ka a fo a ye Muhammad Baqir. So ɲiŋ moo fuloolu kewolu to wolu le tuta aniŋ Zainabul Kubra. So niŋ kacaa ye i soto, m be futa la wolu to le. So niŋ i maŋ bula kitaaboolu bee nooma, i buka ɲiŋ feŋ meseŋolu je noo. So i ka lafi ka i suusundi kitaaboolu meŋ ye a loŋ ko niŋ i taata doroŋ, jee, mashallah, maybe i be kumakaŋ fula le tara la jee, i ye tapaleyaalu meŋ siti, wala masalan ŋa misaaloo dii, for example, bii niŋ i ko ntolu ye ko Usman faata ɲaadii de, m bee be a fo la i ye komiŋ ko Hawarijoolu le ye a faa, wala i ko i ye ko Shiyaalu le ye a faa. Yoo, bari i be a tara la niŋ i bulata kitaaboolu bee nooma, i ye a tara komiŋ ko i ye Usman, i ye leetar jumaa le kii a ye. Mennu ye wo leetaroo kii a ye, i tarata nuŋ position jumaa le to, aniŋ muŋ ne ye i murundi naŋ fo i naata Usman faa, aniŋ janniŋ wo muŋ ne keta. So i ka a tara le komiŋ ko riwaaya meŋ ka explain, maanaam, meŋ ka explain. I be headphone use kaŋ baŋ fo? No, m maŋ tara headphone use kaŋ. Ok, saayiŋ i la voice beteyaata. Aha, a ka jii le domandiŋ. Aha. Bisimilla. A ka jii le. Ok. Aha, a beteyaata. M batu ko ŋa feŋ, because n lafita nuŋ ɲaato ŋa camera mala, bari niŋ telephone be laariŋ n te camera mala noo. Saayiŋ m batu ŋa a landi, ali be m moyi la wo le to, kaatu niŋ a be looriŋ ŋa a miira. Aha, exactly. Saayiŋ teŋ i la diyaamoo beteyaariŋ baake, baake, baake. I be daameŋ fo kaŋ jee kummaayaata baake, ɲanta naa la jee, jee seneyandi, jee jiita duuma domandiŋ. Acca, ŋa tambi. Ok, ok. Komi hani kabi m be misaaloo le dii kaŋ, maanaam tapaleyaalu meŋ be miniŋ miniŋ na diinoo kono, inshallah, feŋo doolu to. Maanaam bii niŋ i naata Usman bin Affan faaɲaa jiibee, maanaam, Abdullah ibn Saba la riwaaya wo le ka fo ko Yahuudoo doo le naata, a ye dindiŋolu le tara Madina kono, wo dindiŋolu a ye wolu le kuŋo duŋ ɲoo to, then biriŋ a ye kuŋo duŋ ɲoo to doroŋ, then wolu le naata naa wuli ka Usman taa ka a faa. Bari niŋ i maarii ye i miira, i ye hakkiloo taamandi, i ka a fo le ko waaw, Medina wo temboo, maanaam, mennu be resident riŋ Medina dammaa dammaa, maanaam, wuli 10 niŋ feŋ a ye wo sii de. Kiilaa la saahibe baalu mennu dammaa bi jee, wuli naani wala book meŋ sutiyaata wo la, i be wo konti la le. Kaatu wo temboo la hani ashara al mubashirina bil janna, i moo jelu le bi jee, Ali bin Abi Talib bi jee, Talha bi jee, Zubair bi jee. Maanaam, ɲinnu bee be Madina kono, muŋ ne ye a tinna i ɲanta jiibeeroo ke la fo i ye a je dindiŋolu. Yahuudoo ye naa dindiŋolu kuŋo duŋ ɲoo to, i ye taa i ye musilimoolu la mansakee taa i ye a faa. So a ka i samba muntoo le, wo le ɲiŋ ti, i be i miira la ko Adama Barrow be Gambia ɲaameŋ, Gambia be dooyaariŋ ɲaa wo ɲaa. Saayiŋ, moo be a fo noo la ɲaadii le ko American spy kiliŋ wo le naata naŋ, a ko Gambia dindiŋolu ye ko, a ye tara jotaa yoto, a ko ali taa, ali taa Adama Barrow faa, kaatu a maŋ tara bankoo daa, wolu ye wuli i ye taa Adama, guardsolu le. I taata Adama Barrow faa, wo temboo, minister le, i taata Adama Barrow faa, Gambia la alfaa le, fo dindiŋolu bi naa naŋ i tambi moo bee la, i taa i ye Adama Barrow taa i ye a faa. So, wo ka i hakkiloo samba le, bari niŋ i bulata kitaaboolu nooma, i ka a tara le komiŋ ko, meŋ ye Usman faa, aniŋ Usman faata ɲaameŋ, aniŋ a ka saata ntolu ye ɲaameŋ, a riwaaya ɲiŋ faŋo, meŋ faŋo ye riwaaya ɲiŋ dadaa, maanaam, kitaabu tiyolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka kewolu coodi moolu ye, jumaalu le mu kee tilindiŋolu ti, jumaalu le mu tooɲaa fo. I bee ka a fo le ko wo riwaaya ɲiŋ, meŋ ye a fasari, meŋ ye wo riwaaya naa fee, faniyaa foolaa le mu, bari a la ɲiŋ riwaaya dammaa, i be wo le tara la kitaaboolu kono i ye a sahayandi. Anduŋ i ko moolu ye loŋ mu faniyaa foolaa le ti. So, ɲiŋ mu ɲiŋ misaaloo ti puru ka a yitandi ko, wo kitaaboolu i ka moolu fatandi mennu la, i jamaalu bi jee, a ka moolu le ɲaa yele, wo le ye a tinna i ka moolu jamfandi a la, inshallah. Faloŋ karanta baa, bii ali be kuma moyi la, ali nene maŋ meŋ moyi ali tuloo la. Moo buka n téléphone doroŋ, Basiru la fanni ye diyaamu, nte le ka moo ɲiniŋ i la kebaaroo kaŋ, aniŋ i la londoo ŋa soŋ a la, ŋa naa i samba naŋ plateforme to jaŋ. Kaatu m maŋ ɲaŋ na moo samba la naŋ jaŋ, meŋ ye a loŋ ko, m be a fo la le ko danko doroŋ, hani. Moo wo moo niŋ n ko a le ko bii niŋ kari le be kacaa la, ali a loŋ ko waati jaŋ m meeta wo lamoyi la, ka a la kuwo kusonsoŋ, ka soŋ a la londoo la. N kalita sambili maariyo la. Moo be kacaa kaŋ de, n sonta a la londoo la kabiriŋ. N lafita nuŋ a samba la nuŋ Faloŋ karanta baa faŋo la full page wolu to Facebook. Yoo, bari wo to maŋ tara taama kaŋ saayiŋ de, wo le ye a tinna n naata jaŋ, bari alhamdulillah, m be continuer la. Saayiŋ, karammoo baa, komi kacaa kuŋ faŋo keta muŋ ti, wo le mu Useynu la kuwo ti. Saayiŋ, fo i si feŋ fo noo n ye jee baŋ, fo kiilaa ye feŋ fo Useynu la kuwo to, a labaŋo be ke la ɲaadii, aniŋ ka kuwolu damuta, muŋ ne faŋ mu problème ti fo i ye Useynu kaafa. Lafita wo le moyi. Inshallah, karamoo baa, question fula ye wo le naa fee, so ŋa a loŋ i be a taa la le, i ye kiliŋo ɲininkaa ŋa wo. Ahaa, wo le mu ɲininkaari foloo ti. Fo Kiilaa ye feŋ fo a la kuwo to le baŋ, ka a je ko a be faa la ɲaameŋ baŋ, walla fo melu be a faa la, i be a faa la tooɲaa le kaŋ baŋ, fo i te a faa la tooɲaa kaŋ, fo wo kumoo doolu siifaalu bi jee le baŋ? Haa, inshallahu, karamoo Basiru, Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, ŋa ɲiŋ loŋ ko a ye ɲiŋ fo moolu ye le, sayyidul kawnayni wa thaqalayni, masha Allahu, sayyidul mursalina, wallahi, atammul mursalina kamala, habibi wa sayyidi wa unsi, masha Allahu. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, ate le mu ntolu kiidee fataraŋo ti. Wallahi, Kiilaa sallallahu, ate le mu n na ɲaatonkoo ti, bari fanaŋ ate le mu Ala la annabiyomoo ti, Ala ye meŋ la annabiyomuyaa recognize. Bari ate le fanaŋ mu annabiyomoo ti, meŋ ye a loŋ ko, niŋ a loota annabiyomu te keeriŋ. Ate le fanaŋ mu joŋo ti, niŋ a loota joŋ te keeriŋ, ntolu bee maŋ soto. Kiilaa dammaa le sotta, Kiilaa dammaa le Ala ye joŋo ti. Bari Kiilaa dammaa le fanaŋ mu annabiyomoo ti, niŋ a loota annabiyomu te keeriŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Meŋ ye a loŋ ko, bii, niŋ i bulata a yeloo nooma, i be a tara la a yeloo be janjandiŋ mandiŋ kono. Masha Allah. Alamaa Ala ye joo moyi Basiru. Amiin. Niŋ ŋa n faŋ loŋ doroŋ, n te problème soto la, insha Allah. Wo Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye Hussein la saayaa je le, sanji jamaa janniŋ i be Hussein faa la. Hussein, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam nene be a la suwo kono le, niŋ meŋ taata Musnad Ahmad, i be ɲiŋ tara la jee le, niŋ meŋ taata fanaŋ. I ko niŋ i taata mun to, i ko niŋ i taata mun to? Niŋ meŋ taata Musnad Ahmad, Musnad Ahmad, i be a la ɲiŋ kumakaŋo tara la jee le. N bi naa nombal dii la le, insha Allahu. Niŋ meŋ taata fanaŋ Ahmad la Fadailu Sahaba kono, i be ɲiŋ kumakaŋo tara la jee le, n ka naa meŋ fo. Niŋ meŋ taata fanaŋ Mu'jamul Kabir kono, i be ɲiŋ tara la jee le. Mustadrak ala Sahihayni, Hakim ye meŋ safee, niŋ i taata i be ɲiŋ kumakaŋo tara la jee le, n ka naa meŋ fo. Musannaf Abdul Razzaq, niŋ i taata jee i be ɲiŋ kumakaŋo tara la jee le. Hadis kitaabu koteŋolu ye a naa fele. Niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ doolu fo, maanaam, n dalita kitaaboo doolu la le, melu ye a loŋ ko n ka a muta ko niŋ meŋ te wo to doroŋ, i ti jee. So, bii n be a try la, maybe n be wolu avoid la le domondiŋ, kaatu wolu maŋ a bee naa fee moolu ye. A naa tara kitaabu baalu lem na ɲiŋ diinoo to, anduŋ ŋa kitaaboolu de ŋa melu buuɲaa baake, melu mu Bukhari, Muslim, Tirmizi, Dawud, Aba Dawud la Sunano. I bee mu kitaabu baalu le ti, but n be kitaaboo doolu naa fee la, wolu le siyaata i ti, bari n be kitaaboo doolu naa fee la, itolu siyaata wolu ti le. Kaatu Musnad Ahmad siyaata ɲiŋ kitaaboolu ti le, Bukhari ti le, Muslim ti le. Musannaf Abdul Razzaq siyaata itolu ti le, a maŋ ke fulaŋo ti faŋo, kaatu itolu karamoo lem wo ti, inshallah. So, n be try la ka coodiroo ke wolu le la domondiŋ, inshallah. Ŋa a loŋ ko feŋ meeriŋolu le, wolu le jena sutiyaata Kiilaa la. Itolu ti Bukhari niŋ Muslim ti, mashallah, hani a tara i la kitaaboo sahayaata baake, kono n be wolu le naa fee la. Kiilaa ye ɲiŋ fo ko, Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a nene be a la suwo kono le, a ye Ummu Salama kili. A la musoo i ka a fo meŋ ye Ummu Salama Hind, mashallahu. A ye a kili, a ko a ye loo n ye bundaa to, moo kana duŋ. Karamoo Basiru, muŋ ne naa a ye Hindi londi bundaa to, muŋ ne naa a ye Ummu Salama londi bundaa to? Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salama, Khadija koolaa, musoo meŋ jena ye a la kulloo maabo, wo mu Ummu Salama le ti. A ye a londi bundaa to, a ko a ye moo kana duŋ naŋ ɲiŋ buŋ kono. A bi jee, Hussein naata naŋ wo temboo a be dindiŋyaariŋ. A ko a be duŋ na, a ye fo a ye a ɲaa kuyaa, Ummu Salama hakiloo bulata Kiilaa nene ye meŋ fo. Ko n na ɲiŋ Hussein niŋ Hassan, n maŋ lafi moo ye i kumbondi n ɲa, n maŋ lafi moo ye i niyo kuyandi. Allahu akbar. Komiŋ a ye a je ko wo lafita a ɲaa kuyaa la doroŋ, Hindi naata naa bundaa bula, meŋ mu Ummu Salama ti, a ye Hussein bula, Hussein dunta. Hussein dunta doroŋ, Ummu Salama ye kumboo moyi. A ye Kiilaa kumboo kaŋo moyi fo a ka hiki hiki. A naata naa ɲininkaaroo ke. A naata naa duŋ Kiilaa kaŋ sallallahu alaihi wasallam. Kaatu a ko a ye muŋ ne miira, wo le mu ɲiŋ ti ko, Hussein la duŋo, komiŋ i ye ate fatandi le moo kana duŋ, ate naata Hussein dundi, saayiŋ ate ye a miira le komiŋ ko, Kiilaa ka wo le kumboo. Komiŋ ko i ye Hussein bula, Hussein dunta meŋ na. Karamoo Basiru, biriŋ Ummu Salama dunta, a ye Kiilaa tara kumboo la, Kiilaa ko a ye ko, malaayikoo le naata naŋ jaŋ. Wo malaayikoo duŋ, doolu ko Jibril lem. Doolu ko malayika koteŋ ne, doolu faŋo ye coodiroo ke le, komi malayikoo le meŋ nene maŋ jii bankoo kaŋ. Bari kiilaa kanoo kamma, a naata naa yaamaroo daani Ala bulu pour ka taa kiilaa ziyaare. Kaatu ŋa ɲiŋ loŋ ne ko malayikoolu jamaalu ka naa nuŋ kiilaa ziyaare le, mennu ye a loŋ ko faŋo, i nene maŋ naa bankoo to, i la mission maŋ ke bankoo to ti. Wolu doolu bi jee, i maŋ a loŋ faŋ ko bankoo be existiriŋ. But biriŋ i ye kiilaa la existence loŋ bankoo kaŋ doroŋ, i ka request ke le waatoo doolu pour ka naa kiilaa ziyaare. Wo kamma la biriŋ doolu ko malayika siifaa lem, doolu ko hani Jibril lem, aniŋ meŋ fota jee a siyaata, bari meŋ kummaayaata wo lem malayikoo lem. Biriŋ Hussein dunta, kiilaa ko biriŋ Hussein, a ko Ummu Salama, biriŋ Hussein dunta, Hussein siita a siŋo le kaŋ. Biriŋ Hussein siita a siŋo kaŋ, malayikoo ɲiŋ ko a ye ko, ɲiŋ dindiŋo de, a ka muta ko i ye ɲiŋ kanu baake le. A ko a ye ko haa, ŋa a kanu baake le. A ko a ye ko, i la muŋ ne mu? A ko a ye ko n diŋo le mu. A ko a ye ko, est-ce que i ye a loŋ ne ko i la mantoo le be ɲiŋ faa la? Allahu akbar. Kiilaa ko a ye ko n na mantoo? A ko a ye ko haa. I la mantoo moolu le be ɲiŋ faa la. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, malayikoo ko kiilaa ye ko, niŋ i lafita, n se bankoo yitandi i la i be a faa la daameŋ to. A ko a ye ko, n lafita. A naata naa waanaaroo bondi, ŋa a miira Mandinkoolu ka a fo ɲaa waanaaroo. Haa, waanaaroo, haa. Haa. Mandinka kaŋo karaŋ kaŋo ali bulu baake le, inshallah. Waanaaroo, na. Ali ye problème wo soto. Bisimilla, baasi te jee, karamoo baa. Basiru. Inshallah. Baraka yo moolu ɲaa yelendi kaŋ ɲaameŋ. A naata naa waanaaroo bondi aniŋ Karbala bankoo teema. Kiilaa ye banku wuleŋo je, a ko a ye i be i diŋo faa la jaŋ ne to. Allahu akbar. Then a naata naa bankoo ɲiŋ bii, a ye a dii kiilaa la sallallahu alaihi wasallam. Kiilaa ye wo bankoo sika le, a ye a taa, a ye a duŋ Ummu Salama buloo kono. Ummu Salama ye wo bankoo tafu le, fo biriŋ luŋo meŋ ye Hussein faa, a ye bankoo ɲiŋ fintindi, biriŋ a ye a loŋ ko Karbala leŋ, a ko kiilaa ye ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ fo le. Ummu Salama baluuta le fo biriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko i naata Madina attack. Ka Madina jani, ka kiilaa la jaameŋo jani, ate le fintita nuŋ Yazid ibn Muawiya la soojaroolu ɲaato, a ko i ye ko, ali kana Madinankoolu toorandi kaatu kiilaa ye kuu kaari niŋ kuu kaari niŋ kuu kaari fo le. Niŋ n futata wo to, wo to fanaŋ be seneyaa la, inshallah. Ŋa a miira ɲiŋ ne mu i la ɲininkaaroo ti, inshallah. Aywa. Karamoo Basi. Wo to seneyaata, wo to seneyaata. Saayiŋ niŋ n lafita a loŋ na, fereke ɲiŋ, wo le mu problème ti. Niŋ i ye a moyi problème, wo le mu Mandinka kaŋo to fereke. Fereke ɲiŋ problème meŋ dunta Hussein niŋ Yazid teema, muŋ ne problème mu wo faŋo ti? A naa kumaasita ɲaadii? Ok, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Karamoo Basiru, meŋ dunta Hussein niŋ Yazid teema, a maŋ dati Hussein niŋ Yazid la. Feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a meeta family fuloolu teema le. Hashim, a la dimbaayaalu kiilaa bota wolu le bala. Abdu Shams, Abu Sufyan la dimbaayaalu bota wolu le bala. Wo kamma la, keloo meeta ɲiŋ moo fuloolu teema le, meŋ mu Hashim faŋo niŋ Abdu Shams ti, bari Hashim kuŋo faata ɲiŋ ye le, pour a ka ɲoo saba feŋ na meŋ ye a loŋ ko nafaa te a la. Bari komi ŋa ɲiŋ loŋ ko waati wo waati doroŋ, maanaam, ɲaatonkayaa problemolu ka soto family dammaa kono le, Ala si fisamanteyaa dii doo la, doo ye iɲaanee ke wo siifaa la, fo a ye a tinna, sondomoo buka a muta noo ɲiŋ doolu ye tambi a ɲaato. Wo the same problème o, wo le sotota ɲiŋ dinkiraa to. Hashim niŋ Abdu Shams ye ɲoo saba nuŋ Makka ɲaatonkayaa la le, maanaam jumaa le be ke la Makka alkaaloo ti. Kaatu itolu mu Hashim forodiŋolu le ti. I bota Abdu Manaf bala, maanaam itolu le bota fo ka sele fo ka taa fo Ibrahim kaŋ. Itolu le denta wo bee la. Biriŋ wo keta i ye ɲoo saboo ke, Hashim ye a gaɲee, i ye Hashim tambindi a la daajika kendoo to, a la hiinanteeyaa to, ate Abdu Shams naata naa Makka bula, a taata sii Sham bankoo kaŋ. Aha, m batu de. Niŋ m be fahaamu kaŋ, Abdu Shams ɲiŋ wo mu moo le too ti, Hashim fanaŋ mu moo doo le too ti. Haa, moo fula le. Moo fula le mu. Aha, doo mu kiilaa la lambewo moolu ti, doo mu Abu Sufyan la lambewo moolu ti. Lambewo moolu ti. Aywa, aywa, aywa. Abu Sufyan bota Abdu Shams le bala. Aha. Kiilaa bota Hashim bala. Aywa, aha, aha, aha. Kaatu i be Hashim le soto la. Aha. I ye Abdul Muttalib soto. Aha. I ye Abdullahi soto. Aha. I ye naa Muhammad soto. Aywa. Aha, a seneyaata. So, i be Abdu Shams le soto la, i ye Harb soto, a diŋo i ka a fo meŋ ye Harb, i ye Abu Sufyan soto, i ye jii naŋ wo la ka naa fo Muawiya ɲolu kaŋ, inshallahu. Ayiwa, niŋ i ye a moyi i ye a bee loŋ, i ye a bee fo n ye le. Ŋa tambi, bisimilla. So, Karaŋ Basiru, n lafita moolu ye hakkili tu jaŋ baake, kaatu ite wo nteŋ, kaatu ite ye a bee loŋ ne. Naani hani, m maŋ a loŋ, m maŋ a loŋ. Moolu ye hakkili tu Sham to. Abdu Shams taata Sham. Niŋ m bulata history nooma, m be a tara la a diŋolu ka taa sii Sham bankoo le kaŋ, i ka masiiboo meŋ bee ke duniyaa kono, Sham bankoo i ka bo wo le to i ye naa. Niŋ m be Sham fahamu la, wo le mu Syria ti bii, kodi? Syria bii. Aha, aha, Syria, bisimilla. So, kono, i mama, biriŋ kiilaa mama, wala kiilaa mumu ye itolu mama gaɲee, itolu mama taata sii Sham bankoo le kaŋ. I ye a faham le? Haa. Yoo, wo kamma la, wo keloo ɲiŋ tarata itolu teema le. I bi jee, fo waati meŋ ye a loŋ ko, Abdul Muttalib, Ala ka a siibondi, ŋa ɲiŋ loŋ ko kiilaa dambe moo ti jee meŋ sujuudita jalaŋo ye. Kiilaa maŋ sujuudu jalaŋo ye. Hani Ali bin Abi Talib nene maŋ sujuudu jalaŋo ye. Kiilaa faamaa Abdullahi, a nene maŋ sujuudu jalaŋo ye, a nene maŋ Ala sooki ke, a nene maŋ dolo miŋ, a nene maŋ jeene ke. I ye bo wo la, i ye sele ate faamaa la Abdul Muttalib. Ate fanaŋ nene maŋ jeene ke, a nene maŋ dolo miŋ, a la wo suukuu feemiriŋo m bee ye wo moyi le. Ka sele wolu la fo i faamaa ɲolu. Itolu maŋ ke Ala sookilaalu ti. Wo kamma Ala naata naŋ Abdul Muttalib siibondi, puru ɲiŋ kamma a ye koloŋo siŋ Maka kono. Ŋa a loŋ n se story ɲiŋ tariyandi puru comme m maŋ tara wo kono, m be Hussein le kono, puru n se futa noo Hussein ma. No, Dawuda be clear la doroŋ, hani a tara a be part 2 taa la, part 3, fo part 4, niŋ i be ɲiŋ dala doroŋ, fo ŋa a futandi loŋ doroŋ. N lafita i ye a fo comfortably, comme ite faŋo lafita a fo la ɲaamiŋ. Baawo ɲiŋ siifaa buka siyaa. Woto niŋ a loota Dawuda doroŋ, niŋ m be kumandi la kotenke n si a daamuta woto ka tambi. Ok, niŋ wo mu kono problème ti jee, a si ke naa seneyaa, moolu ye a loŋ ko meŋ ka fo, a maŋ ke fo kuma ti. Kaatu m be ɲiŋ kanu la nuŋ faŋ waatoo doolu n ka référence olu naa. Haa, wo le mu jaŋ, niŋ i ye a moyi fo a loŋ karaŋ daa, wo le mu n ka lafi référence olu la, ɲiŋ kamma la ko. Haa, hani, bisimilla, bisimilla, n lafita référence olu fanaŋ na, ɲiŋ kamma la a kana ke fo la la ti do, melu be a lamoyi kaŋ, doolu bi jee wolu fanaŋ ka research. So, i si londoo si fintindi jee. Haa, a be daa. Insha Allahu. Kono, Karaŋ Basiru, a be wo le ɲaama. Biriŋ, maanaam Abdu Shams niŋ Hashim bota a la, Abdul Muttalib siiboota, i ko a ye puru a ye koloŋo siŋ. Zamzam koloŋo. Kaatu ŋa ɲiŋ loŋ ko biriŋ Jurhumiyunolu bi taa kaŋ, i ye koloŋo ɲiŋ saare nuŋ. Melu ye a loŋ ko wolu le tarata siiriŋ nuŋ jee. Yoo, wo kamma la ate naata naa, a naata naa muŋ ne ke wo le mu ɲiŋ ti, a naata naa commencé ka koloŋo ɲiŋ dinkiraa ɲiniŋ. Wo koloŋo dinkiraa ɲinoo, biriŋ a ye a je waati meŋ na, Makkankoolu ko a ye i taa siŋ na jaŋ. Bari jumaa le ye Makkankoolu influence, wo le mu Banu Umayya. Because muŋ ne, i ko niŋ ɲiŋ koloŋo, ɲiŋ kendiŋo ye ɲiŋ koloŋo siŋ, koloŋo sindiŋ koolaa, itolu dammaa le too be fo la a kunto fo ila yawmil qiyama. Anduŋ Banu Umayya maŋ lafi wo la, kaatu muŋ ne, itolu waati wo waati doroŋ i ka Banu Hashim kiiliyaa le. I ka i jawuyaa le, faadiŋyaa jawuyaa le bi jee. Yoo, wo kamma la wo fitinoo naata duŋ i dammaŋolu teema, fo Ala be kiitiyo meŋ ke la wo taa, wo kiitiyo ɲiŋ ki jee, wo le mu ɲiŋ ti, ko m be finti la le ka taa, ka moo ɲininkaa, meŋ ye a loŋ ko komiŋ ko londoo be wo le bulu, wo karoo ɲiŋ na komiŋ i ka a ke nuŋ ɲaameŋ. Then wo fintoo to, itolu alfaa dammaalu, mindoo naata i muta, then Ala be karaama meŋ ke la jee, a ye wo karaama ki jee Abdul Muttalib ye, kaatu i ko le ŋa dinkoo siŋ bee ŋa n laa a kono, niŋ saayaa naata, then ŋa faa, n kana faa wuloo kono tintiŋ komiŋ beeyaŋolu. Abdul Muttalib ko hani nte mu kewoo le ti, m bi taa le daal fo niŋ saayaa ye n tara daameŋ ŋa faa wo to. So i bi jee doroŋ a la ɲonkomoo naata naa siŋo busa, jiyo fintita. Then ɲiŋ family doolu i naata fo komiŋ ko Ala meŋ ye ɲiŋ dii i la, wo Ala kiliŋo, wo le ye yaamaroo dii i la puru i ye Zamzam siŋ, ntolu te kuntu la i niŋ Zamzam teema. Then Banu Umayya maluriŋo tuta, then itolu naata naa i daa bondi jee kaatuŋ i dammaalu te loo noo la a ɲaato, inshallahu. Fo a ye a la wo nizaroo ke meŋ ye a loŋ ko a ko le ko niŋ Ala ye a so dinkee 10 na a si kiliŋ faa ka a dii Ala la, inshallahu. Ka a dii Ala la daal, inshallahu. Then Ala naata naa wo kuwo ɲiŋ ke a niŋ meŋ bee keta wo to, inshallahu, Abdullahi la karoo la, meŋ ye a loŋ ko, rahimahullahu, inshallahu. A naata tara a ka kuyaa doo le ka taa baara aljanna le, niŋ a maŋ tara jee moo te tara la aljanna, inshallahu. Biriŋ a bota wo to, Basiru, wo Abdullahi, wo le ye kiilaa wuluu, sallallahu alaihi wasallama, ŋa a je le i ye meŋ laa wo Abdullahi kaŋ, kaatu i maŋ kuu noo a bari a fele i ye a dundi jahannaba le. Riwaayaalu to melu ye a loŋ ko Banu Umayyankoolu le ye a bee tafuŋ tafuŋ ɲoo la, inshallahu, ka a dundi jahannaboo kono, a maŋ feŋ ke i la, a maŋ kuu laa i kaŋ. A la only crime wo le ɲiŋ ti, ate le ye kiilaa wuluu, meŋ ye a loŋ ko wo le ye i la jalaŋ 300 niŋ feŋo boyindi Kaaba kono. Basir, kodi i be moyi kaŋ? Haa, m be moyi kaŋ, i ko kila faamaa ka hadiisolu safee ka a dundi jahannaba. Yoo, i ye kumoo loo wo to, ŋa wo to fahamu. Bisimilla, niŋ m be i fahamu kaŋ jaŋ, wo le mu hadiisoo ɲiŋ, a te ke noo la tooɲaa ti. Hadiisoo ɲiŋ maŋ ke tooɲaa ti. Wo hadiisoo, n se loo jee domondiŋ doroŋ, puru ɲiŋ kamma, hani kabi ka daliiloolu naafee. Wo hadiisoolu melu bee ye a saata, daanaka niŋ i taata a jiibee, maanaam, fannal, Basiru, ko i be moyi kaŋ? M be moyi kaŋ, m be moyi kaŋ, a be clearing fanaŋ. Haa, niŋ i taata wo hadiisoolu jiibee, hadiisoolu, maanaam, meŋ gena kafoo wala meŋ be Muslim kono, itolu ko i laata meŋ la, meŋ gena be Muslim kono. Bari wo meŋ be Muslim kono wo ɲaama, hadiisi lanfuriŋo lem, hadiisi tiɲaariŋo lem, kaatu hadiisoo ɲiŋ na canaloo, moo le bi jee ka a fo meŋ ye ko Hammad ibnu Salama, itolu tafsir, maanaam, hadiisi lonnaalu bee sonta le komi moo le meŋ ye a loŋ ko, maanaam, a ɲaamaata le. Maanaam, a la tankaroo tiɲaata a bulu le, a la tankaroo tiɲaata a bulu le, Hammad ibnu Salama. A la tankaroo tiɲaata, anduŋ faŋo dindiŋo tarta nuŋ a bulu meŋ ye a loŋ ko a ka safeeroo jahasi nuŋ a ye le, anduŋ a buka a bo ɲoo to. Maanaam, niŋ a ko dindiŋo ye ko, Basiru safee n ye, falloŋ karanta baa, wo si a safee noo le Basiru Rawdatul Majalis. Niŋ ate naata a bo la ɲoo to, fo Basiru Rawdatul Majalis teŋ, fo Basiru falloŋ karanta baa loŋ. Yoo, i ye wo la, itolu ko i sonta wo la riwaaya la, kaatu muŋ ne mu wo Muslim ye wo naafee le, anduŋ itolu ka a fo le ko feŋ wo feŋ be Muslim kono a sahayaata le. Hammad ibnu Salama, niŋ i taata a jiibee, Bukhari maŋ a la riwaayaalu taa, kaatu muŋ ne mu, a ye a je le komiŋ ko, maanaam, ɲaamaatoo ka wo la riwaaya taa problème le mu. Anduŋ Bukhari niŋ Muslim muŋ ne ye i fata wo le mu ɲiŋ ti. Hadiisoo la illa, maanaam a la matnoo la illa, Muslim le gena ye a loŋ Bukhari ti, bari kewolu Bukhari le wo gena loŋ Muslim ti. Yoo, wo kamma la, Ma'mar la riwaaya, wo ye meŋ naafee about kiilaa faamaa la kuwo to, ite wo tu noo la jee ka Hammad ibnu Salama taa sabatindi. Yoo, anduŋ fanaŋ Hammad ibnu Zayd aniŋ Hammad ibnu Salama, i bee karanta dulaa kiliŋ ne, ɲiŋ moo fuloolu, i ka muŋ ne fo wo le mu ɲiŋ ti, komi i bee ye taaroo ke Sabit buloo kono le, i ka muŋ ne fo wo le mu ɲiŋ ti, Hammad ibnu Salama, wo le gena, wo le foloo ye moyiroo ke, maanaam asbatu, ate le gena sabatita Hammad ibnu Zayd ti, kaatu a ye moyiroo ke Sabit bulu le qadiman. Bari wo maŋ ke feŋ ti moo be sujuroo la meŋ kaŋ. A be ko bii, i ko, maanaam, Lamin Danfa, n si haaɲi ka wolu too fo, alimu na seehoolu le ti. I ko Lamin Danfa, aniŋ, for example, Sheikh Yakuba Fati. Yoo, bari i moo fuloo bee ka moyiroo ke Basiru buloo kono le. Bari saayiŋ, Lamin Danfa, komi ate le foloo ka moyiroo ke nuŋ Basiru buloo kono. So niŋ Lamin Danfa ye meŋ fo, hani a tara a la kumoo niŋ Yankuba taa waaliita, hani a tara i bee naata ke Basiru la taaliboo ti le, i be Lamin Danfa le la kumoo taa la, i te Basiru taa taa la, kaatu Lamin Danfa le ye saabandiroo ka moyiroo ke. Bari Lamin Danfa si saabandiroo ke noo moyiroo la le, wo koolaa a ye naa ɲina a ye meŋ moyi. Yankuba Fati taa ye sabati. Haa, wo si ke noo. Haa, bee si ke noo. Haa. So ɲiŋ problemolu fanaŋ bi jee le. So kono Hammad ibnu Salama la naa riwaaya ɲiŋ to, maanaam a ye a saata tentiŋ, maanaam riwaaya le meŋ ye a loŋ ko a maŋ sabati, tooɲaa ti jee, bari faŋo wo dammaŋ teŋ, kuwolu meŋ ɲaamita a bulu ɲoo to hadiisoolu to a siyaata le. Ŋa ɲiŋ loŋ ne komiŋ ko, Omar bin Khattab, a ye Ruqiya le baadee, biriŋ waati meŋ i bi taa kaŋ Badr, wo le ye a tinna ate maŋ maabee Badr keloo to. Niŋ ŋa a miira lonnaalu bee ye ɲiŋ loŋ ne. Bari Hammad ibnu Salama, biriŋ a be a riwaaya la, ate ko Ummu Kalsum. Anduŋ i ye Ummu Kalsum le dii Usman la second time. Maanaam kiilaa diŋ fulanjaŋo a ye meŋ futuu, wo le mu Ummu Kalsum ti. Bari ate riwaayaalu ɲiŋ jahasi le ko wo be Ummu Kalsum le kunto, wo le ye a tinna a maŋ maabee Badr. Bari i ka a tara le komiŋ ko, i be a fo la i ye le, ok, jaŋ ɲaamita a bulu ɲoo kono, bari niŋ a ye kiilaa faamaa la jahannaba duŋo fo, i si a fo i ye no problème te wo to, wo be Muslim le kono. Muslim le ye a riwaaya, Ibnu Hajjaj al-Qushayriyu. Haa, fo i si a denkili i ye. Kono wo te moolu jiijaa la, n si a fo doroŋ ko kiilaa faamaa be alijana, niŋ a maŋ tara alijana, moo te alijana. Wo fitinoo wo le tarata jee. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, biriŋ Ala duŋ ye a kii, a kiita, Makkankoolu balanta a ma, i dammaalu maŋ balaŋ a la, a la family faŋo kono, maanaam Abdul Uzza, meŋ ye a loŋ ko, bii n ka a fo le Abu Lahab, a faŋo balanta kiilaa ma le. Bari saayiŋ ŋa a jiibee kiilaa la family jumaalu le balanta a ma. Mennu balanta a ma, fo Alqur'aanoo ye coodi moolu ye, wo le mu Abu Lahab ti. Bari Abu Lahab, muŋ ne ye a tinna a balanta kiilaa ma? Because of a be influencing Banu Umayya, a la musoo la influence soto a be wo le to, meŋ mu Ummu Jamil ti. Wo Ummu Jamil, Abu Sufyan baariŋ musoo le, Ummu Jamil ibn Harb. Aywa, bisimilla, niŋ n be jee moyi la komi, wo daliiloo le ye a tinna ate maŋ. Ate wo daliiloo le ye a tinna, a ka munta ate la musoo wo le ye a balandi. A la musoo wo le ye a balandi, a la musoo wo le ye a, maanaam musoo la, comme ntolu kee jamaalu meŋ ka moolu soto doroŋ, niŋ Ala ye i so musoo la, jarabi musoo la, then waatoo doo a si i niŋ i la family faŋo kuntundi. Wo le ye a tinna ate ye Kiilaa koŋ. Wo le ye a tinna a ye Kiilaa kele, a ye Kiilaa kele meŋ na. Fo labaŋ Alkuraanoo ye a coodi. Fo labaŋ Alkuraanoo ye a danka ate niŋ a la musoo meŋ mu Ummu Jamil ti, Abu Sufyan baariŋ musoo. Bari niŋ a bota wo la, Makkankoolu i balanta a ma le, tooɲaa lem. I ye a kele le, tooɲaa lem. Bari biriŋ waati meŋ ye a loŋ ko Badiri keta, Makka alifaalu faata, Abu Sufyan ye mansaya, maanaam Makka mansayaa taa, ate le ye Kiilaa kele for 22 good years, a be Kiilaa kele kaŋ. A ye a niyo ɲini le keeɲaa bee la tu, kaatu muŋ ne, a nene te soŋ na Kiilaa ye tambi a ɲaato. Wo daliiloo wo le ye a tinna biriŋ waati meŋ a semboo banta, a dunta naŋ diinoo kono, a dundiŋo naŋ diinoo kono. I kaŋo jiita, i kaŋo jiita, i kaŋo jiita. I ko sanji 22 Abu Sufyan niŋ Kiilaa ɲimmaa be keloo la. Haa, bari biriŋ i si a fo i ye Kiilaa kii, Kiilaa la kiilaariyaa mu sanji 23 le ti. Bari sanji 21 ka taa 2 kaŋ, ate le ye Kiilaa kele fo biriŋ a semboo banta. Biriŋ a semboo banta, feere te a bulu kotenke, Fathu Makkata, wo temboo leŋ a tuubita, anduŋ a la tuuboo, Cheikh Basiru, biriŋ Abu Sufyan dunta naŋ Kiilaa kaŋ, sallallahu alaihi wasallam, a ka naa tuuboo la. Kiilaa ko a ye ko, fo i be soŋ na le ko batu mansa wo mansa maŋ soto niŋ a maŋ ke Ala ti? A ko a ye ko n sondomoo nene maŋ sika wo la. A ko a ye ko fo i be soŋ na le ko m mu Ala la kiilaa le ti? A ko a ye ko wo kuwo ɲiŋ to de, hani kabi sikoo be n sondomoo kono. So ɲiŋ be kitaaboolu kono a be safeeriŋ. Niŋ meŋ taata, niŋ a be kitaabu jamaalu kono, bari niŋ meŋ taata Niza wa Takhasum, maanaam, Imamul Maqrizi la rasailol lem. So a la bundaa bi jee, i ka a fo, maanaam, i ka a fo kitaaboo meŋ ko An-Niza wa Takhasum, niŋ meŋ dunta a kono, inshallahu, i be ɲiŋ kumakaŋo tara la jee, n ka meŋ fo a ye, a ɲiniŋo be tariyaariŋ i maarii bulu wo le to. Kitaabu jumaa, kitaabu jumaa? I ka a fo meŋ ko An-Niza wa Takhasum fima bayna Banu Umayya wa Banu Hashim. So i be a je la i maarii be feŋ fanuriŋo soto la story ɲiŋ to le. Meŋ ye a loŋ ko wo le tambita Banu Hashim. Because kitaaboo ɲiŋ a ka diyaamu meŋ dammaa la wo lem Banu Hashim aniŋ Banu Umayya, fitinoolu mennu tambita i teema aniŋ muŋ ne ye wo fitinoo ɲiŋ saabu. Niŋ meŋ taata a jiibee, Imamul Maqrizi wo le ye a safee, inshallahu. Taqiyuddin al-Maqrizi. Niŋ meŋ taata a jiibee, inshallah, i be a je la le. Kitaabu meeriŋ baa le fanaŋ mu, maanaam hijira sanji 845 leŋ a ye a safee. So, m maŋ a miira, maanaam bii politikoo ye wo samba, niŋ moo si a fo moolu ye ko bii kitaabu leŋ wo ti, inshallah. Ayiwa, wo seneyaata. Bisimilla, Aja, ŋa continuer jee, a ko i ye ko sikoo be wo to le hani saayiŋ. Haa, a ko a ye ko sikoo be n ɲe ɲiŋ to le hani kabi. Yoo, bari Kiilaa sallallahu alaihi wasallam naata muŋ ne ke, Abbas ko a ye ko tuubi doroŋ, tuubi doroŋ. Abbas ye a ɲori ka a force puru ɲiŋ kamma a ye soŋ. Yoo, bari ala kulli halin, wo condition o to Kiilaa sallallahu alaihi wasallam sonta a ye wo la, hani a tara a ye a loŋ ko sikoo be a la le. Ɲiŋ dulaa to m be muŋ ne karaŋ na Kiilaa la jikoo to sallallahu alaihi wasallam, meŋ niŋ moolu fatata bii mennu be ntolu koto i ka n kaafiriyandi. Wo le mu ɲiŋ ti ko, bii tiloo la, i ka moo moyi le a ko la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Hani kabi i ka a fo a ye ko i la tuuboo maŋ sahayaa illa bi shuruti sab'a. Niŋ a maŋ ke sharta woorowuloo ti. Wo sharta woorowuloo, jumaa le ye wo naafee moolu ye diinoo kono, a maŋ a moyi Kiilaa la, a maŋ a moyi saahiboolu la, bidaa, baatara bidaa lem, ali ye yamfa n ɲe, m maŋ a loŋ fo baataroo mu nendiroo faŋo ti, niŋ a maŋ ke nendiri ti Basiru ye n maakoyi. Bisimilla. Maanaam bidaa fuuriŋo lem. Meŋ ye a loŋ ko i ye wo le naafee moolu ye ɲiŋ diinoo kono. Jumaa le ye a naafee, wo le mu ɲiŋ ti, Muhammad ibnu Abdul Wahhab. A ko moo la tuuboo te sahayaa la niŋ a maŋ ke sharta woorowula. Maanaam, niŋ ite ko la ilaha illallah, Muhammad ibnu Abdul Wahhab ko i maŋ ke muslimoo ti foloo. Anduŋ Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, ŋa ɲiŋ loŋ ko, moo loota le doroŋ, a maŋ a fo la ilaha illallah. A ko le rek, Allahu akbar, Kiilaa ko a ye ko bari'un mina shirk. A ko ɲiŋ jamfata Ala fulankafoo la le. Ntolu duŋ bii i ka a fo le la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, i be i la saliwaati luuloo sali la, i be suŋ na, i be sali la, i ye baadiŋyaa, maanaam i ye baadiŋyaa faasaa, i ko i ye ko i maŋ ke muslimoo ti foloo, i be shirkoo la, wala i be ɲiŋ ne la, wala i be ɲiŋ ne la. I si i kaafiriyandi, a ye a tara itelu la muslimeyaa sahayaata itolu ti. Bari Abu Sufyan fele wo la tuuboo, kiilaa sonta a la le, hani a tara hani kabi a ko a ye sikoo soto kiilaa la annabiyomuyaa to le. Anduŋ ŋa ɲiŋ loŋ ko tuuboo te sahayaa la niŋ i sikata kiilaa la annabiyomuyaa to. Bari kiilaa la balafaa, a niŋ a la a loŋ ko la ilaha illallah, wo ye i jamfandi Ala fulankafoo la le, anduŋ wo le mu first point ɲiŋ ti, then a be balafaa le la, a ye i bula i duŋ diinoo kono, tumandoo baato i sondomoo si janku noo le. Bari a maŋ daŋ wo la hani kabi kiilaa keloo to. Abu Sufyan, a siita jaameŋo to le, kiilaa be mimbaroo kaŋ. A ko nte maŋ a loŋ kiilaa tambita daameŋ fo a ye nte gaɲee, fo a siita n kuŋ kaŋ. M batu de, m batu de, m batu de. Kiilaa be kutuboo la mimbaroo kaŋ. A tuubiriŋo koolaa. A tuubiriŋo koolaa, Abu Sufyan faŋo be siiriŋ jaameŋo kono. Kiilaa be kawandoo la, ate meŋ miira kawandoo la de, bari a ko wo ye ate gaɲee ɲaameŋ fo ate sonta wo ma, wo le ye a jaakali. Wo le ye a jaakali. Ŋa a moyi, a fahamuta. Bari ka feŋo ɲiŋ fo a sondomoo kono. I ye a loŋ waatoo i ka tara feŋo fo kaŋ i sondomoo kono la, jeeki jeeki a ye finti santo, i buka taa. A ka fo, i daa ka a fo noo, a tara i faŋo maŋ tara boori i faŋo kalama. I faŋo, wo le keta a la, biriŋ wo keta a la, kiilaa ye kutuboo kuntu, kiilaa jiita naŋ. Kiilaa ye a kabakunkuŋo busa. A ko a ye ko, ŋa i gaɲee niŋ Ala la. Ŋa i gaɲee niŋ Ala la. So, kono hani kabi a tuubita le, bari hani kabi yaara faŋ sikkoo ba, maanaam hani kabi ate hakkiloo be feŋ ne kaŋ meŋ niŋ diinoo la kuwo maŋ kiliŋ. Niŋ m be a fo la doroŋ, na korita, faafa korita, a ka munta komi keloo ye ate noo la doroŋ, saa semboo banta, diyaakuyaa sonta. A sonta. Bari hani kabi, wo le ye a sondi. Bari komi feere te a bulu kotenke. So ɲiŋ ne ye a sondi, bari a diinoo niŋ a sawoo hani kabi ate be continuer la ka kiilaa kele. Yoo, wo daliiloo hani kabi, pour ka daliiloolu naa fee, Basiru, ka a yitandi ko, moo doo bi jee a tuubi, maanaam bii niŋ diinoo tiɲaata a foloota dulaalu to, niŋ Hussein faata n kana duŋ meŋ na kuwo kono, moolu le bi jee mennu ye a loŋ ko i ye koŋo le samba Banu Hashim kaŋ, wala naŋ ka ɲiŋ bee fo. Bari a maŋ ke ko ŋa Abu Sufyan koŋ ne, wala kuu kote, n ka a fo le komi kitaaboolu ye a naa fee ɲaameŋ. Basiru, i be wo to fanaŋ, biriŋ i bi taa kaŋ keloo la, Tabuk keloo la. Tabuk. Soojaroo be siyaariŋ, kiilaa la soojaroo be siyaariŋ. Wala book Hunayn, anyway. Wa yawma Hunaynin idh a'jabatkum kathratukum. Maanaam Hunayn, wo tembo itolu tuubita kutake, i taata Hunayn, wo be siyaariŋ. Nka ŋa le te Siise Mooroo selendi, inshallah. A be jee le fo. Siise Mooroo se request. Siise Mooroo se request. Maa je foloo, moo jamaa le request kina, mennu be request kina kaŋ, ali sabari, bii ŋa ke kanja kerekere moo fula doroŋ ne, wo le mu karammoo Lamin ti, aniŋ n na karammoo baa doo fanaŋ bi jee, Siise Mooroo. Yoo, m maŋ ate la request je foloo, wo fanaŋ mu karannaa baa ti, a fanaŋ fahamuta fanaŋ. Yoo, a fanaŋ si request kii ɲana ɲiŋ kamma n si a dundi noo. Atelu se sabari foloo, ka kanja kerekere moo dantaŋ ne. Haa. Bisimila, ŋa tambi, m maŋ a la request je foloo, niŋ a ye a kii naŋ m be a taa la, i ye a moyi. Ok, bisimila, bisimila. Cheikh Cissé Moro, i se request kii, inshallah. Haa, a se request kii, haa, niŋ a ye request kii doroŋ m be a taa la. I be wo taa la, Basiru, karamoo Basiru, Abu Sufyan, aniŋ Abbas be a kooma. A ko ko, hani kabi the same thing. A ko Abbas ye ko, qad asbaha mulk ibn akhika azim. A ko a ye ko, haa, i doomaa, wala i baadimmaa la mansakundaa, saayiŋ de a warata baake. Masha Allah. Abbas ye a toŋo busa. A ko a ye ko, innaha la nubuwa. A ko a ye ɲiŋ mu annabiyoyaa le ti. Ɲiŋ mu nubuwa le ti. Ɲiŋ maŋ ke mansayaa ti. Wo tumoo a ka munta hani saayiŋ ate ka kiilaa jiibee ko a la palaasoo, walla wo be mansayaa le kele kaŋ, wo maŋ tara nabiyoyaa ko, ate hakkiloo ka tara mansayaa le to. Mansayaa le kaŋ. Thank you very much. A fahamuta. A fahamuta. Yoo, wo kamma la, biriŋ wo keta, ate Abu Sufyan faŋo, i bi jee, luŋ kiliŋ a naata naŋ Madina kono. A ye a miira komiŋ ko kiilaa be kole doroŋ, itolu be ɲaameŋ, ka moolu dooyaa, ka moolu, maanaam, niŋ i mu Maka alfaa ti walla i mu alfaa le ti doroŋ, niŋ i naata doroŋ, kiilaa ɲanta Bilal niŋ Ammar ɲolu fintindi la le, maanaam, Khabbab ɲolu, wolu ɲanta finti la le, wolu mu low kalaasoolu le ti. Niŋ ite alfaa ye ite taa, kiilaa duŋ ye i bee le kaaɲandi. So wo niikuyaa siifaa le ka a soto, kiilaa be Bilal ɲolu dundi la ɲaadii le, ate ɲaa la, walla aniŋ wolu ye tara kacaa kaŋ kacaa la, ate ye tara looriŋ banta, walla ate ye tara batundiroo la. A sondomoo maŋ wo noo noo. Kaatu muŋ ne, still waroo le be a kono. So ɲiŋ kuwolu niŋ a kuu jamaalu, a ye a tinna ate naata naa bori ka taa sii Sham bankoo kaŋ. Joŋ mu a la moo ti? Abu Sufyan. Abu Sufyan maŋ naa labaŋ Madina, a bota wo to le a taata Samu, wo le mu Syria ti. A taata sii Sham bankoo kaŋ. Aywa, a fahamuta. Itolu dalita Sham la le. Niŋ i ye itolu gaɲe doroŋ i ka bori le. A ka munta, ŋa a fahamu, komi i niŋ moo be koridaa kiliŋ, i faa diŋo, a ye kuu soto, ite maŋ meŋ soto, ite ye wakili, i si ate wo bula, i taa sii kara doo la. Ŋa a fahamu, ŋa a fahamu. A ka ke hani na ɲiŋ jamaanoo kaŋ a ka ke. Haa. Yala a maŋ foloo, a maŋ foloo. Haa, i ye ate boŋ suŋ ne foloo, a bemba wo le foloo borita, ka taa, haa, yes, yes, i ye jee fo. Yoo, ŋa wo fanaŋ fo, ate le maŋ daha de, kaatuŋ komi Bilali ɲolu niŋ a ye wolu je teŋ, aniŋ ɲiŋ fuwaare doolu, a ka jutu baake wolu la fanaŋ. Kaatuŋ nene a hadiisoo doo fo, Ala kiilaa ka a fo daameŋ لا فضل العربي على العجمي, Kaaba bala jee Fatihu Makka luŋ, wo luŋ faŋo, ate fanaŋ mu moolu kono, sabanjaŋolu kono, melu diyaamuta Bilali la sele santo, ka wadanoo ke jee. Kaatu ŋa wo fanaŋ fo, wo tumoo, Jibril naata a fo kiilaa ye ko kari niŋ kari niŋ kari niŋ kari, wolu le be diyaamu kaŋ. Ate be wo diyaamu la le kono. Bari bii n maŋ tara wo to. Ok, a naata bori ka taa Saam. Bisimilla, a ka munta, hani saayiŋ ŋa jusoo buka a noo ka kiilaa jaaɲaa to, wo le ye a borindi ka taa Saam pour i ye jamfa ɲoo la. Wo le ye a borindi ka taa sii Sham. Maanaam, komi n be feŋ wo feŋ fo kaŋ jaŋ, Cheikh Basiru, i be a tara la waatoo doolu bi jee, i ye riwaayaalu de daa melu ye a loŋ ko i ye peinture le. A maŋ ke n maŋ wo riwaayaalu je de. Maanaam, biriŋ ŋa riwaayaalu ɲinnu je, lonnaalu jamaalu bi jee, saka honest ŋolu melu ye a loŋ ko i maŋ tara fannaa to, i jamaalu bi jee, i ye ɲiŋ riwaayaalu le muta, wo le ye a tinna n be wolu le je la dii kaŋ moolu la. Yoo, wo kamma la biriŋ a naata naa bori, a taata sii Sham bankoo kaŋ, komi a mama borita nuŋ ɲaameŋ Abdu Shams, ka taa sii Sham bankoo kono, itolu dalita Sham bankoo la le. Yoo, i bi jee, kiilaa sallallahu alaihi wasallam tarata jee, bari wo maŋ a tinna, i ka naa le, a ka naa le, yoo, i ɲanta kiilaa kele la feŋ wo feŋ na, i ka a kele a la le. Riwaaya faŋo sotota le, meŋ ye ɲiŋ fo komi ko Masjidu Dirar, Abu Sufyan be moolu kono le, melu ye a loŋ ko i be a jamfaa kono le. Haa. Itolu le tarata laariŋ nuŋ Aba Amr al Fasiq. Aywa. Londoo kawakuyaata baake. Kawakuyaata baake. Kawakuyaata baake. Fondinkewo ɲiŋ, billahi, n kalita Ala la, a fahamuta baake. Janniŋ n be a samba la naŋ, ŋa a la kuwo kusonsoŋ ne, ŋa a jiibee. A fahamuta, anduŋ a la kumoo ka keŋ, anduŋ a ka, ntelu ka suula wo le la, i be diyaamu la to, kana loo moolu ɲaato, karabu, karabu. Hani, a be daameŋ a fo moolu ye, إن كنتم صادقين, niŋ a tara i be meŋ fo kaŋ wo le mu tooɲaa ti. Bari a fele, a be referenceolu dii la, a be kitaaboolu dii la, a be toolu dii la. N ka lafi ɲiŋ ne la, a jiita, sewo, hani saayiŋ niŋ i naata doroŋ, i si request ke naŋ, ɲiŋ kamma la ye muru naŋ, a kana tu jaŋ de, a kana tu jaŋ. Ŋa continuer wala daati, bii alhamdulillahi rabbil alamina. Facebook moolu be lamoyiroo la jee, TikTok moolu be lamoyiroo la jee. Moolu be faham baa soto la. Bisimilahi. Malo mu ne faŋo ye n jindi. Aha, bisimilahi. Baasi ti jee, hani bari baasi ti jee, ŋa tambi. Aha, i be mute de, i taata mute. M maŋ a loŋ fo i la fonkoo bi jee. Aha, n ko n ka a fo le, m maŋ a loŋ mu ne faŋo ye n jindi. Aha, inshallah. Wala baasi ti jee, baasi ti jee, haa. Haa, so, wo maŋ a tinna, komiŋ ko i tarata nuŋ, komiŋ ko i ka taa i ka naa. So, ɲiŋ fota le, a be riwaayaalu kono le. N lafita moolu ye hakili tu, n ka feŋ wo feŋ fo, a be riwaayaalu kono le. Melu ye a loŋ ko a fota le komiŋ ko, Abu Sufyan daa be moolu kono le, melu ye a loŋ ko wolu le tarata laariŋ nuŋ Aba Amr al Fasiqi kaŋ, Masjidu Dirar la kuwo la, wo le wo jaameŋo meŋ ye a loŋ ko Ala ye a danka le, a ye moolu danka melu ye a loŋ ko wolu le be a kooma, a ko kiilaa ye kana i siŋo loo jee, kaatuŋ a jaameŋo ɲiŋ, a be looriŋ jahannaba le kunkaŋ santo, niŋ n si a fo noo wo ɲaama. So, niŋ n be fahaamu la, feekoo ɲiŋ kacaata tariyaa la de, niŋ n be fahaamu la, hani saa, jaameŋo doolu wolu be looriŋ jahannaba kaŋ ne. Jaameŋo doolu faŋo ka sali jee faŋo, maanaam i saliriŋo jee i be finti kaŋ, i ye siŋo loo jahannaba le kaŋ ka taa. Aha, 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 aha. Bisimilah. Ŋa faham. Haa, so, niŋ meŋ taata Suuratu Tawba, i be ɲiŋ tara la jee le 107 ka taa 111 kaŋ, i be ɲiŋ kumakaŋo tara la jee le ŋa meŋ fo i ye, Masjidu Dirar la kuwo to, inshallah. Aywa, a seneyaata. Haa. Ala ye kiilaa fatandi pour a kana siŋo loo jee. Kono Ala Ala ye jaameŋo doo tentu, a ye jaameŋo doo kajafi. A ye jaameŋo doo ke jahannaba jaameŋo le ti, a ye jaameŋo doo ke alijana jaameŋo ti. Iyo, ɲiŋ fota le ko Abu Sufyan daa be moolu kono le, mennu ye a loŋ ko i be wo jaameŋo ɲiŋ na kuwo kooma le, wala book i be nuŋ moolu kono le, mennu ye a loŋ ko wolu le niŋ wo naafikoolu be dulaa kiliŋ. A naata riwaayaalu fanaŋ to le, mennu ye ɲiŋ fo ko. Wa, hani kabi, a maŋ ke komiŋ ko wi, maanaam niŋ paasi ɲiŋ ne problemoo soto. Family ɲiŋ niŋ wo le problemoo soto. Family la ɲaatonkoo ye meŋ ke, m be wo le fo kaŋ, kaatu m be Hussein la kuwolu to. Puru i ye a understand, muŋ ne ye a tinna diŋolu ɲanta ɲoo kele la, i be a understand la le, faalu muŋ ne tambita i teema, inshallah. Wo le mu tooɲaa ti, a ye seneyaa, wala a ye diyaamu moo noo, a maŋ jari n ke rectify wo. I ka a fo ɲaameŋ n ka a faamu le. A be seneyaariŋ, Mandinka kaŋo seneyaata, anduŋ a fooɲaa be seneyaariŋ. M maŋ ɲaŋ na tinkitanka kuu soto la jee, m be fahaamuriŋ. Kumoo, kuwo bonsuŋ bota naŋ daameŋ, niŋ i ye a moyi ko kaw, a katita naŋ dulaa le to, i be jee le to ka ɲori naŋ ka naa. Kumoo be seneyaariŋ. Ŋa taa. Bismillah. Iyo, ɲiŋ fota le fanaŋ ko, Abu Sufyan a be moolu kono le mennu ye a loŋ ko, wo moo 14, wala riwaaya doo ko moo 12 mennu lafita kiilaa assassinate la. Awdatu Tabuk, i ye ɲiŋ fo le komiŋ ko a la ɲonkomoo i ye a suutee jee le, anduŋ wo ɲonkomoo la suutee, kaatu biriŋ i taata Awdatu Tabuk, wo le kiilaa sallallahu alaihi wasallam ye kele labaŋo meŋ ke. I be seekaŋ naŋ, kiilaa sallallahu alaihi wasallam ŋa ɲiŋ loŋ ko Ala buka a tu jee. Moolu ka mistake daameŋ wo le ɲiŋ ti, Uhud keloo la, muŋ na i ye kiilaa soo, muŋ na i ye a seeluŋo kati, muŋ na nangam ni. Zahiriyan, kiilaa Ala ka a yitandi moolu la le ko, basharun la kal bashar. Moo le mu bari a niŋ ali maŋ muluŋ. Kono meŋ si ke moolu la, konkoo si a muta, a ye moolu muta. Moolu niyo si kuyaa, a niyo ye kuyaa zahiriyan. Bari niŋ ali lafita ka feŋ wo feŋ ke kulloo to doroŋ, nte Ala nte le be a defend. Wo kamma la kiilaa sallallahu alaihi wasallam, Awdatu Tabuk, i lafita le ka a assassiner. Awdatu Tabuk, wo mu kele doo le ti nuŋ, wo le mu a la kele labaŋo ti. Wo mu kele labaŋo kiilaa sallallahu alaihi wasallam taata maabee meŋ to. Ala naata naa kayiroo ke jee, i seeta naŋ. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam ye ɲiŋ fo ko biriŋ i be seekaŋ naŋ, a ye Ammar bin Yasir, aniŋ Hudhayfat bin al-Yamani, a ye moo fuloo fintindi le, a ko i ye ntolu ŋa tambi ɲiŋ siloo la, a ko kafoo ye alitolu ye continuer. Ate kiilaa niŋ i ye siloo lanfee, i ye konkoo kooma taa, i maŋ sele konkoo la. Kaatu i la planoo mu ɲiŋ ne ti, niŋ kiilaa seleta konkoo la, i be batu la a ye tara a la ɲonkomoo kaŋ, i ye a ɲori, a ye boyi, a kaŋo ye kati, a ye faa. Then suboo baa, i te a loŋ na jumaa le, kaatuŋ ko soojari wuli jelu, soojari wuli 10 almost, mennu ye a loŋ ko wolu le taata Awdatu Tabuk. I be jumaa le tuuma la? Allahu akbar. A koyita. Kiilaa naata naa siloo lanfee wolu to. A ye Ammar bin Yasir bondi jee, aniŋ Hudhayfat bin al-Yamani, aniŋ itolu ye siloo lanfee konkoo kooma la, ɲiŋ doo la a ye wolu bula wolu continuer ta. Biriŋ i be wo konkoo kooma la, ɲiŋ mennu ye a loŋ ko wolu le lafita ka kiilaa assassinate, biriŋ i sutiyaata naŋ doroŋ, i ye a je ko moolu le bi naa kaŋ i maŋ mennu suutee doroŋ, i borita. Biriŋ i borita, Ammar niŋ Hudhayfat bin al-Yamani, kiilaa ko i ye ali i bayindi, ali ye a suutee jumaa ɲolu lem. Biriŋ i borita, Hudhayfat bin al-Yamani niŋ Ammar ye i suutee le, i murunta naŋ, i ye ɲiŋ fo le komiŋ ko ɲonkomoo bi jee le de meŋ suutee anduŋ Abu Sufyan la ɲonkomoo le. Riwaayaalu ye ɲiŋ fo le. Puru a ye seneyaa. N kana a fo ko ŋa a tu, riwaayaalu le ye a fo, moolu ye taa taarikh kitaaboolu nooma, inshallah. Allahu akbar. Wo kamma la, komi ɲiŋ dinkiraa fanaŋ fota jee le, meŋ ye a loŋ ko Ammar ye toolu fintindi, toolu doolu fintindi le. Hudhayfat bin Yamani wo maŋ toolu fintindi, wala boog niŋ a ye a fintindi fanaŋ, a maŋ siyaa. But anyway, Ammar ye toolu doolu fintindi le, biriŋ waati meŋ ye a loŋ ko Fitnatul Kubra keta. Fitnatul Kubra. Wo fanaŋ mu kele doo le ti baŋ fo? Fitnatul Kubra, wo lem Usman la saayaa biriŋ a keta, i ka wo le toolaa ko Fitnatul Kubra. Maanaam fitina baa meŋ laata muslimoolu kaŋ. Muslimoolu kaŋ. Anduŋ Usman la wo saayaa fanaŋ, ate bota Banu Umayya le, bari a la saayaa bota Banu Umayya le buloo kono, inshallah. Ŋa a loŋ luŋ kiliŋ niŋ n dunta wo to. M be wo fanaŋ taa la, haa, m be wo fanaŋ taa la, m be wo fanaŋ taa la. M be wo fanaŋ taa la. Bismillah. Kono i be a je la komiŋ ko, yaara faŋ kiilaa sallallahu alaihi wasallam, i la Banu Umayya la jawuyaa a datita dulaalu to. A be wo to fanaŋ, ate Abu Sufyan, a tuubiriŋo koolaa, a ye ɲiŋ fo le ko, kiilaa sallallahu alaihi wasallam ye nte le niyo kuyandi ka n na mansakundaa bondi n buloo kono, n fanaŋ be a kumbondi la. A ye wo fo. A ye ɲiŋ fo le. A ko kiilaa le ye ate la mansakundaa tiɲaa, a fanaŋ janniŋ a be feŋ ke la, a be kiilaa niyo kuyandi la, wo te baayi la. Maanaam, ate be kiilaa niyo kuyandi la. Ala kulli halin, ate kiilaa niyo niyo kuyandi noo la, bari feeroolu siitita le, melu ye a yitandi, melu ye a loŋ ko a ye, maanaam, niikuyaa baa naa fee kiilaa ye saka a la baluwo labandulaa. Tumandoo waato maŋ tara wo to, bari luŋ kiliŋ be duŋ na wo to. Est-ce que ŋa a loŋ ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, biriŋ a be bo la duniyaa, maanaam wo luŋo, maanaam luŋo meŋ ye a loŋ ko a ko i ye ko ali kayitoo naa fee n ɲe naŋ, aniŋ kalaa, ŋa feŋ safee ali ye meŋ ye a loŋ ko, lan tadillu ba'da. Maanaam ali te fili la a koolaa. Coocoo wulita. Wo coocoo la wuloo, Basiru, i ka moo doo fo jee meŋ ye a loŋ ko saahibe kende baa. N maŋ tara bii wo kacaa kono pour ka a seneyandi wala n te a se, bari n si a fo doroŋ ko, a fanaŋ be kafoo kono le meŋ taata Bukhari kono, i be a hadiisoo tara la jee, ko Omar bun Khattab be kafoo kono le, a ko ko, non, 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 ali kana kayitoo samba a ye, kaatuŋ a la kuuraŋo diminta le, a maŋ a loŋ a be daameŋ to. Nte ŋa ɲiŋ muta le ko hani Bukhari ye wo riwaaya, wo riwaaya moolu ɲanta le ye a jiibee kuu ke. Omar te a fo la ko kiilaa la kuuraŋo diminta le, maanaam, ali kana kayitoo samba a ye kaatu a te a loŋ na a ka meŋ safee. Anduŋ Ala ko moolu ye ko, wa ma yantiqu anil hawa, bari n maŋ tara wo kono. Bari n si a fo doroŋ ko, Banu Umayya be moolu kono le, melu ye a loŋ ko wolu le ye wo coocoo naa fee, fo fitinoo dunta i dammaŋolu teema. Kafu fuloo teema, kiilaa naata a fo i ye ko ali bee ye bo n kunto, ali ye taa, a kamfaata. Feŋo meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta n na jamaanoo dedaa la, wo le ɲanta diinoo dedaa la, kiilaa ye a loŋ ko a be bo la duniyaa. Ali kayitoo naa fee n ɲe, ŋa feŋ safee ali ye, meŋ ye a loŋ ko ali te fili la a koolaa. Kafoo doo balanta. Niŋ maasiiboo boyita moolu kaŋ, wo maasiiboo ɲiŋ jumaa le ye a saabu? Wo kafoo ɲiŋ. Wo kafoo le ye a saabu. Wo kafoo, a ɲaatonkoolu niŋ a moo labaŋolu bee mu Banu Umayya le ti. Bisimilla. N be Hussein le kono hani kabi pour ka seneyandiroo ke, den ŋa a loŋ n si ke na continuer doroŋ janniŋ ka duŋ wo kono. Biriŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam siinoota, a bota duniyaa, maanaam, niŋ meŋ taata Siiratu Nabawi, Ibnu Hisham la Siiratu Nabawi kono, i be a tara la jee le. Wo niŋ faŋo Maqrizi la taarikoo kono, i be a tara la jee le. Taarikhu Tabari, Siyaru A'lamin Nubala, niŋ meŋ taata kiilaa biriŋ a bota duniyaa kuwolu melu keta. Melu keta, niŋ i taata jee, i be a tara la jee le. Aisha radiyallahu ta'ala anha ka ɲiŋ fo i ye ko, biriŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam bota duniyaa, Makkankoo doolu bi jee, i lafita ka muruŋ i la diinoo ye kooma le. Seyid Basiru, n maŋ a loŋ fo i be moyi kaŋ. N be moyi kaŋ, n be moyi kaŋ, n be moyi kaŋ, n be moyi kaŋ. Hello? N be moyi kaŋ, n be moyi kaŋ. Aisha radiyallahu ta'ala anha, a ye ɲiŋ fo le komiŋ ko. Haa. N be moyi kaŋ. Bismillah, bismillah, Cheikh Basiru. Haa, Aisha radiyallahu ta'ala anha ye ɲiŋ fo ko, Makkankoo doolu lafita ka muruŋ kooma i la diinoo ye le. Fo Suhayl ibnu Amr, wo le wulita a ye kutuboo ke i ye. Kaatuŋ, ka i hakkiloo naa fee naŋ, ka a yitandi komiŋ ko bii leŋ itolu be bambaŋ na. Maanaam, kiilaa la ɲiŋ boo duniyaa, anduŋ a maŋ bo duniyaa, wo be itolu ke na bambandi le i la liimaaniyaa kaŋ ne. Bari wo te moolu tereŋ na, kaatu muŋ ne mu, wolu jamaalu tuubita Fathu Makka, Ala ko wolu be jahannama le fo ka paree. Allahu akbar. Haa. Yasin wal Qur'anil hakim, innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim, tanzilal azizir rahim, litunzira qawman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Kumakaŋo sabatita le, komiŋ ko ɲiŋ moolu jamaalu bi jee i te tuubi la kaatu i bee bi taa jahannama le. Ala ye wo fo moolu, laqad haqqal qawlu ala aktharihim. Ɲiŋ Makkankoolu i jamaalu bi jee, i te liimaaniyaa la. Ala maŋ a fo ko lan yuslimu, maanaam i te musilimeyaa la. A ko le lan yu'minu, i te liimaaniyaa la. Wo le ye a tinna kitaabu tiyo doolu ka a fo ko aslamu wa lam yu'minu. I ye i faŋ seyi le bari i maŋ dankeneyaa. Kono niŋ Aisha ko moolu ye ko biriŋ kiilaa siinoota, a selita ka taa Mala'ul A'la, Makkankoo doolu lafita ka muruŋ i la diinoo ye kooma le, wo te moo tereŋ na. Abubakar la ɲiŋ kutuboo, moolu buka a hakkilitu, bari Abubakar maŋ a fo moolu ye melu ye a loŋ ko wolu le niŋ kiilaa tarata ye a maakoyi 23 years. Melu mu Omar ɲolu ti, Usman ɲolu, Ali, Talha, Zubair, Khabbab, Ammar, Bilal bin Rabah. Non, wolu nteŋ. Wo leŋ a la kutuba jumaa, a ka a fo daameŋ to ko, wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum, wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a, wa sayajzi Allahu shakirin. A la ɲiŋ kutuboo ko kiilaa de annabiyomoo lem, Anduŋ annabiyomoo doolu naata le ate koolaa i taata. Saayiŋ niŋ kiilaa la boo duniyaa, wala kiilaa bota jaŋ, wo ye a tinna ali murunta ali be nuŋ meŋ kaŋ, wo te Ala toora la feŋ na. Haa, wo maŋ Ala toora feŋ na. Kono a la ɲiŋ kutuboo, a ye a fo moolu le ye mennu ye a loŋ ko wolu le lafita nuŋ ka muruŋ i be meŋ kaŋ. Bari muŋ ne mu kaatu kiilaa mee kuluu, maanaam kuluuroo la meŋ ye a loŋ ko a ye Omar ɲolu, Usman ɲolu, Ali ɲolu, Bilal ɲolu, Ammar bin Yasir ɲolu, a ye i kuluu ɲaameŋ, a maŋ ɲiŋ doolu kuluu noo wo ɲaama kaatu a ka wolu kili le nuŋ faŋo pour ka i kii, i ka i baŋ, maanaam i la alifaa ye i kili pour ka i kii i ye i baŋ. Banu Umayya le ka ɲiŋ ke nuŋ. Kono pour ka, hani kabi m bi taa kaŋ Hussein la history to, m maŋ a loŋ duŋ fo m be meŋ fo kaŋ a siyaata le. Non, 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 i ye a loŋ, ɲiŋ mu sisinoo le ti, n si a fo m be a sisini ke la le, i ye a fahaamu le. Baawo kuu le mu ɲiŋ ti meŋ ye a loŋ ko a footi niŋ a siyaa la baake, i ye a fahaamu le. Woto n fanaŋ maŋ koronto, tooɲaa tooɲaa, niŋ i be ɲoo la le foloo, because n ɲanta dulaa jamaa le maa la. M be Hassan fanaŋ maa la le, m be Hussein maa la, m be Aliou maa la, m be Usman bun Affan fanaŋ maa la, wolu bee la assassinate, Omar bun Khattab ɲolu, m be i bee maa la le kiliŋ kiliŋ. Kaatu ɲinnu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko Karammoo Lamin, ɲiŋ mooyi wo buka siyaa moolu bulu. Moolu buka soŋ ka ɲinnu fo. Anduŋ i ka feŋ fintindi naŋ moolu ye kenoo to. Bee ka a loŋ ko ɲiŋ mu tooɲaa ti, bari muŋ ne ye a tinna ndi a buka fo? Wo le mu problemoo ti. Feŋo be kitaaboolu be safeeriŋ, ali be laariŋ. Ali ka ɲoo fatandi pour ka a karaŋ. I be a loŋ na ko woto kuu doo le be keeriŋ meŋ ye a loŋ ko. Anduŋ bii ŋa Lamin Dampha lamoyi. Maliyaŋo meŋ ye kitaaboo Kuraanoo taa ka a landi ka a siŋolu loo a kaŋ ka a bee juruŋ juruŋ, a ko tooɲaa nteŋ. A bulata kiilaa la, a bulata Ala la jee. Lamin Dampha ko i ye ko ali be a expect la ɲiŋ ɲoŋ jamaa le bi naa la. Kaatu muŋ ne mu, ali ye feŋ le maaboo, ali maŋ paree meŋ fo la moolu ye, anduŋ moolu ye a loŋ ko tooɲaa le mu. Anduŋ niŋ moolu ye a kisikisi, i ye a je saayiŋ ali la tooɲaa niŋ faniyaa bee bi naa bee kafu la ɲoo ma, i ka a benteŋ tooɲaa ti. I ye a fahaamu? Bii teŋ wo le be keeriŋ. Bii teŋ Mandinka dindiŋo jurumoo le bi jee, Gambia diŋolu mennu ye bo diinoo to. Kaatu muŋ ne mu, i research ta le ka meŋ fo moolu ye ɲiŋ kunuŋ, aniŋ bii i ye a la fahaamu meŋ be keeriŋ. Saayiŋ i maŋ naa la diinoo faŋo mumoo bee la. Misirimoolu ɲanta diyaamu la le, kumoo fo, meŋ ye a loŋ ko hani a tara ite fee, moolu be i je la ɲaa doo daa, bari niŋ a be safeeriŋ doroŋ, kana sila pour ka wo fo, a fo doroŋ, moolu ye niŋ hakkiloo ye taa. Woto m maŋ koronto, wallahi m maŋ koronto i koto. M be ɲiŋ sisini ke la le, ɲiŋ bee, m be i bee kacaa la kiliŋ wo kiliŋ. Niŋ sambili Mario duɲata. Ite ye diyaamu doroŋ, i lafita a la ɲaameŋ, i ye moolu niŋ hakkiloo tu ɲoo la. Inshallah. I lafita a kuruntu la ɲaa wo ɲaa, ite ye a kuruntu wo ɲaama doroŋ ŋa taa. Siloo bee. Bisimilla, abaraka baake Karam Basir, inshallah. Niŋ n lafita siloo bula la doroŋ, niŋ a tara komiŋ i ye moolu ɲininkaa meŋ na, aniŋ ɲiŋ m be meŋ fo kaŋ, i maŋ tara sila kiliŋ, i si a fo moo le, kaatu i ye ɲininkaaroo meŋ ke, wo le mu ɲiŋ ti, pour ka doolu hakkiloo bula meŋ labanta kaatu, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye Hussein faa, Hussein la faa sababoo fitinoo ɲiŋ, a datita muntoo le. Kono wo le ye a tinna n dunta ɲiŋ bee kono. A dunta dulaa jaŋ ne. A koyita, a koyita. Maanaam, Ibnu Harbin li Mustafa. Ibnu Hindin li Aliyin. Wa Yazidun li Husayn. Ko ɲiŋ taata teŋ ne. Kono fo a bee si fo. Ibnu Harbin wo le mu Abu Sufyan ti, li Mustafa, wo ye a ɲaatiliŋ Mustafa la. Kono wo ye a ɲaatiliŋ Mustafa meŋ na, meŋ mu kiilaa ti sallallahu alaihi wasallam. Fo woto si fo. Riwaayalu ye fo mennu ye a loŋ ko wolu le naata. Muŋ ne ye a tinna a ye a jawuyaa? Aniŋ a ye jawuyaa jumaalu le ke a la? Wo jawuyaalu ŋa doo fo wolu to, ŋa meŋ fo tenteŋ just domondiŋ ne. Awdatu Tabuk assassination o, Masjidu Dirar ka tara i kooma, ka kiilaa kele 21 years. Anduŋ faŋo, Cheikh Basir, n si ɲiŋ dulaa fo janniŋ ka sawuŋ, ka taa topiko doo to, ka topiko ɲiŋ continuer. Wo le mu ɲiŋ ti ko, est-ce que ŋa a loŋ ne ko even kiilaa faŋo ye keloolu meŋ ke, kiilaa maŋ jihadoo ke pour diinoo ye loo? Wo kumoo maŋ ke tooɲaa ti. Saahiboolu meŋ ye yeloo feenee pour diinoo ye loo, ɲiŋ diinoo maŋ loo yele feenee la. A loota niŋ daajika kendoolu la. Muŋ ne ye a tinna kiilaa Ala ye yaamaroo dii a la pour a ye keloo ke, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye Madina la territory le violate, meŋ ye siiɲaa nangam nangamoolu sii, jumaa le ye a violate pour fitinoo ye naa? Abu Sufyan. Anduŋ waati wo waati a ka muŋ ne ke, niŋ a ye territory ɲiŋ violate doroŋ, a ka moolu le kii pour wolu ye bori, i ye a fo Makkankoolu ye ko, kiilaa niŋ a la moolu fele, i be moolu assassinate kaŋ siloo kaŋ ne, walla i be kuntu kaŋ moolu ɲaato le. Pour ka marchandise-olu taa mennu be moolu buloo kono. Haa. I ye a loŋ, ŋa wo fo jaŋ, ŋa wo fo jaŋ n na kacaa tambilaa, ŋa wo fo le, n ko i ye ko baawo, ali ko, ne hadiisoo le naata, umirtu an uqatila nnasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah. N ko i ye ko hani a tara nte maŋ soŋ hadiisoo ɲiŋ na. Kaatuŋ, i te a fo noo la moolu ye, ite la diinoo mu peace le ti. I kana a fo moolu ye ko i ye i yaamari puru ŋa ali faa, fo ali ye a fo la ilaha illallah. Anduŋ Kuraana aayolu be laariŋ meŋ ka a fo moolu ye ko i la forcé te moo kaŋ. Moo be i bula i niŋ hakkiloo. Niŋ a diyaata meŋ ye soŋ. Niŋ a diyaata moo, saayiŋ ite ko i la diinoo be looriŋ keloo le kaŋ. Wo hadiisoo ɲanta kisikisi la, ŋa wo fo jaŋ, n maŋ soŋ wo hadiisoo la fere. Niŋ wo hadiisoo mu tooɲaa ti, wo to diinoo naata puru ka violence ke, ka moolu diyaa kuyaa sondi. Niŋ i maŋ soŋ i ye i faa. Kaatu hadiisoo ɲiŋ kotoo moo le, kotoo te a la. Ali soŋ, niŋ ali maŋ soŋ ŋa ali faa. Saayiŋ i ye naa a fo n ye ko Kuraanoo ko la ikraha fi din. Kuraanoo ko moolu ye ko niŋ a diyaata meŋ ye soŋ, niŋ a diyaata meŋ ye baraŋ. So i ye naa ɲiŋ kuma jamaa jamaalu naati naŋ, you know, lasta alaykum bi musaytir illa man tawalla wa kafara. So i ye wo jumaalu juuma ɲoo, i ye naa ɲiŋ hadiisoo dammaa soto. So i be a je la ko a ye Kuraana aaya jamaa le boyindi de. So saayiŋ aniŋ niŋ ite ye wo fo moo ye meŋ maŋ ke misilimoo ti, i lafita wo sondi la. Puru saayiŋ i be a sondi noo la ɲaadii le, i ka a sondi le ko, i te a sondi noo la kaatu i ka a je le ko ntolu la ɲiŋ diinoo mu violence le. Saayiŋ niŋ i ye wo kutubu tubaabu duu jaŋ, walla i ye a kutubu daa wo daa, i be a je la ɲaadii, wo le mu atelu loota le doroŋ puru ka moolu faa, ali ye soŋ ali la diinoo la. Wo to saayiŋ ŋa a kamunta i be diinoo sookantoo kuyaa le la. Ahaa, ŋa siloo be, komi ŋa ɲaŋ baasi le doroŋ, bii ite nte la kacaa ti, ite le la luŋ mu bii ti. Ŋa tambi, saayiŋ n be taa daameŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko, saayiŋ muŋ ne mu Yazid, n be taa wo le la fannaa la, kaatu Muawiya wo niŋ Aliyu loŋ. Bari saayiŋ muŋ ne ye Yazid involve ndi, wo le mu ka a dundi Hussein la kuwo kono, fo wolu fanaŋ ye ɲoo muta? Saayiŋ ŋa a fahaamu ɲaameŋ, wo le mu Abu Sufiyani bemba, wo niŋ kiilaa bemba keleta, kiilaa bemba ye a noo, a borita a taata sii Suriya. Ŋa a mira Siriya kodi. Ok. Kiilaa fanaŋ niŋ Abu Sufiyani fanaŋ temboo benta. Kiilaa fanaŋ ye wo gaɲee. Wo fanaŋ taata sii Siriya. Anduŋ ŋa a kalamuta ko Yazid fanaŋ be nuŋ Siriya. Ŋa a kalamuta nuŋ ko Muawiya be nuŋ Siriya. A kamunta ɲiŋ layinoo bee siita nuŋ Siriya le. Saayiŋ bari n be sawuŋ na Yazid la, n bi taa, n be sawuŋ na Muawiya la, ŋa taa Yazid. Muŋ ne ye Yazidu niŋ Huseynu sindi ɲoo ma? Saayiŋ n be jee le noo. N be jee le noo ma, inshallahu. Kono ŋa a loŋ, Karam Basiru, komi i lafita a ye ke part fula ti, daanaka 1 hour kacaata, then n se duŋ wo kono, then n se loo Yazid kaŋ, niŋ n dunta wo kono domondiŋ, maybe n se loo wo to, then i ye a organize kotenke n si naa. No, no, meŋ sonoyaata ite bulu doroŋ, i ye layinoo meŋ taa doroŋ, niŋ a tara wo maŋ sonoyaa i bulu, a fo n ye ko ŋa taa ɲiŋ na, n be soŋ na ɲoo ma le doroŋ, donc wo lafita meŋ na doroŋ, ite ɲanta comfortable la ɲaameŋ puru i ye a fo. Saayiŋ meŋ be layindiŋ ite bulu, saayiŋ ŋa taa wo la doroŋ silaŋ. Niŋ a tara ite fee a ɲanta foloo la jaŋ. Haa, komi n bi naa Ali bin Abi Talib la history kono le, kono wo le ye a tinna n te jamfa la wo to, n te sawuŋ noo wo to le, bari komi n ka domondiŋ fo jee doroŋ, because n te domondiŋ fo, n te sawuŋ noo la jee la baake, kaatu Muawiya ye yaamarolu le tu a diŋo bulu. Aduŋ wo yaamari kiliŋolu, wo le ye a tinna a diŋo ye tajirenteyaa meŋ ke, ka Madina jani, ka kiilaa la jaameŋo jani, lookuŋ muumee moo buka sali jee, faloolu niŋ suwolu le ka taa duŋ jaameŋo kono, fo i ka kamoto taa ki jee. Maanaam, niŋ n ko n be sawuŋ na wo la, bari No, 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 n kana sawu, n kana sawu, no, n kana sawu. No, n kana sawu. Saayiŋ, jee fo n ye baŋ, Yazidi ye muŋ yaamari le taa a la faamaa, Muawiya, ŋa a mira Muawiya ye wo le fo nuŋ, haa? Haa, Muawiya. Yoo, ŋa taa jee. Muawiya faŋo, Abu Sufyan le foloo ye Muawiya yaamari. Ahaa, wo yaamaroo ŋa taa wo la. Sallallahu alaihi wasallam, i lafita muruŋ na kooma i la diinoo to. Abubakar ye kutuboo meŋ ke, moo bee ye a loŋ ne. Maanaam, Suhayl fanaŋ ye kutuboo meŋ ke, moo bee ye a loŋ ne. Hani a tara ali fanaŋ labanta ka duŋ naŋ diinoo kono le, maanaam, masha Allah, Suhayl bin Amr. Bari a la tuuboo, ala kulli halin, a seneyaata nuŋ baake. A daa be moo kiliŋolu kono le, mennu ye a loŋ ko i la tuuboolu seneyaata le, insha Allah. Ala kulli halin. Yoo, biriŋ kiilaa sallallahu alaihi wasallam bota duniyaa, Abu Sufyan ye muŋ ne fo Muawiya ye, a ko a ye ko, ahaa, alhamdulillah, the only family meŋ ye kiilaa la saayaa celebrate wo le mu Banu Umayya ti. Billahi, wallahi, tallahi. Niŋ meŋ ye a soosoo, Basiru Konta, nte niŋ moo te debate la, but No, no, i ye a je, i lamoyi, i lamoyi, c'est karamoo, karamoo. Haa, karamoo, wo te ke la feŋ ti, kana hani debate ɲini wo la. I ye a loŋ doolu bi jee ka lafi le ka feŋ mosu. I ye a loŋ n ka meŋ fo, niŋ moo be debate ke la, a ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a la basikiloo hani kuliyaata domandiŋ. Niŋ i ye wo yele doroŋ i la ɲiŋ TikTok ustaasolu bee niŋ boroo bi naa la dankoo puru moolu ye a loŋ. I tenkundi jee fereŋ. I niŋ moo te debate la de, i la ɲiŋ dindiŋolu meŋ be fee, i la wolu la basikiloo maŋ kuliyaa baake. So, wolu te fulandi. I ka meŋ fo jaŋ, moolu ye a loŋ ne, moolu ye i loŋ ne janniŋ bii, nte meeta i nooma le, anduŋ n sonta i la londoo la fanaŋ, anduŋ n sonta i la kisikisiroo. Kaatu muŋ ne foloo i la kuwo diyaa n ye, feŋ wo feŋ i be a fo la ka a fo le taa ɲiŋ kitaabu kaari kono. So, kumoo banta. I ye a faamu? So, niŋ a maarii lafita debate, a ye taa kitaabu doo kono jee, a ye taa jiibee jee, fo a be safeeriŋ. Meŋ te kumaata doroŋ, a kana tara safeeriŋ, i ye a fo i faŋ kuŋ fee doroŋ, wo le n maŋ lafi wo le. Bari feŋ wo feŋ be safeeriŋ doroŋ, moolu le ɲaa ye wo je, janniŋ ite be a je la. I be a fo la le ko, haa, tooɲaa lemu de, n nene maŋ a fo de, bari a ye meŋ fo wo mu tooɲaa le ti. I ye a je. Yoo, saayiŋ ite continuer doroŋ, yaamaroolu mennu tuta Muawiya bulu, ŋa taa wo yaamaroolu la foloo. Komi aniŋ i ye a tu daameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko family meŋ ye kiilaa ɲimmaa la baŋo celebrate, a la faa celebrate, wo le mu Umawiyinoolu ti, ŋa taa. Umawiyolu, haa. I ye a celebrate le, kaatuŋ i seewoota nuŋ baake, kaatuŋ niŋ a ye a tara kiilaa bota duniyaa, Madinankoolu be jaakaliriŋ, saahiboolu bee be jaakaliriŋ, i dewunta fo labaŋo, maanaam, i maŋ a loŋ faŋo i ɲanta kiilaa ke la ɲaameŋ. Kiilaa le i laa tili saba i maŋ a baadee, i maŋ a loŋ ne i ɲanta kiilaa ke la ɲaameŋ, sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, i maŋ a loŋ i be a ke la ɲaameŋ. Feŋ te fo dewuŋo. Bari ɲiŋ family, automatically, itolu ye muŋ ne miira wo le mu ɲiŋ ti. Ok, saayiŋ ŋa a jiibee ɲaatonkayaa be dii la jumaalu la. Itolu be wolu to target kaŋ nuŋ. Wallahi, niŋ a ye a tara ɲaatonkayaa diita nuŋ Ali bin Abi Talib la, i be muruŋ ne la kaafiriyaa to le, i ye i ɲaatiliŋ Ali bin Abi Talib la, i ye a kele komi i ye kiilaa kele ɲaameŋ, sanji 21. Karaŋ Basiru, m maŋ a loŋ. M be moyi kaŋ, m be moyi kaŋ, m be moyi kaŋ, m be moyi kaŋ. I jaamata jaŋ ne domondiŋ, m maŋ a loŋ fo i be moyi kaŋ. M be moyi kaŋ, m be moyi kaŋ. Wo kamma la biriŋ Abubakar tambita, biriŋ Ala ye a ke Abubakar tambita, ala kulli haali, wo fanaŋ mu a fansuŋ history doolu ti. Biriŋ Ala ye Abubakar tambindi, masha Allahu, kiilaa la khalifa foloo radiyallahu ta'ala anhu, meŋ ye a loŋ ko a ye kiilaa faasaa 23 years. A be moo foloolu kono mennu tuubita, a tuubiriŋo fanaŋ na tuuboo kalasayaata, a tuuboo seneyaata, a ye kiilaa faasaa fo kiilaa bota duniyaa, a siita kiilaa la kuloo kaŋ sanji 2, Ala ye a fanaŋ taa ka a bondi duniyaa. Biriŋ a siita kuloo kaŋ, Abu Sufyan ye a diŋo yaamari muŋ ne la meŋ mu Muawiya ti? A ko a ye ko, muɲa ye sabari. A ko a ye muŋ ne i be muɲa la ye sabari? A ko a ye ɲinnu meŋ be i ɲaato teŋ, i bee mu keebaariŋolu le ti, sambi i bee be faa la, ite mu dindiŋolu ti. A ko a ye ka felendi mansayaa dunta Banu Taym buloo kono, Abubakar bota wolu to. A ko a ye ko sambi a be faa la. A ko a ye ko i ye muɲa ye doroŋ. Ɲinnu mennu bee ka naa niŋ i naata, problème ti jee. Biriŋ Omar bun Khattab siita, khalifayaa tambita Banu Adi buloo kono, meŋ mu Omar bun Khattab la family ti. A ko a ye hani kabi muɲa doroŋ, problème ti jee. Ɲinnu bee mu keebaariŋolu le ti. Kono i be a je la komi hani kabi itolu la target be mansayaa le ɲiŋ kaŋ, wo le ye a tinna, lonnaa doolu bi jee, walla kacaalaa doolu bi jee, n ɲanta ŋa honest, maanaam ŋa honest, n ka tooɲaa fo. Muŋ na n be tooɲaa fo la? N ka a la fo ko mansayaa le ye fitinoo naa fee Banu Umayya niŋ, i ka a fo ɲaadii le, Banu Umayya aniŋ Banu Banu Hashim. Siise, Siise, ok, a beteyaata, i taata mute, a beteyaata, bii kacaa be kerekereliŋ laamini dammaa le, wo le ye a saabu, so ite i taa mute doroŋ i ye a lamoyi. Aha, ŋa tambi. Banu Umayya, wolu le be ɲaatonkayaa ɲoo saboo la, kaatu i nene keta ɲaatonkoolu dammaa ti. Aduŋ ŋa ɲiŋ loŋ ko niŋ i faa nene mansayaata, niŋ ite maŋ mansayaa, waati wo waati i ka tara a ɲiniŋ kaŋ ne, kaatu a waroo ka tara i kono. Ŋa ɲiŋ loŋ. Wo le ye a tinna Hirakla biriŋ a be Abu Sufyan ɲininkaa la, a la wo hijoo la, biriŋ kiilaa la leetaroo futata a ma, a be ɲininkaarolu kono, a ko a ye le ko, ali la ɲiŋ annabiyomoo fo mansa be a la, maanaam a mamoo mu mansa le ti baŋ? A ko kaatu niŋ a mamoo mu mansa ti, n si a fo ko wo mansayaa, a be wo le nooma kaŋ, wo le ye a tinna a ka a fo ko a mu annabiyomoo le. Kono, wo kamma la, ɲiŋ Banu Umayya, itolu niŋ ɲiŋ problemoolu soto. Saayiŋ biriŋ Omar bun Khattab siita, hani kabi a ko a ye ko muɲa. Bari biriŋ Omar bun Khattab bota duniyaa, i ye Usman sindi, anduŋ Usman la siyo, Ali si sii noo Usman ɲaa la le. Bari ɲiŋ khalifayaa ɲiŋ fisamanteyaa maŋ tara i ye ɲoo saabaŋ khalifayaa to ɲaameŋ, ŋa jaŋ seneyandi janniŋ n ka tambi. Basiru, m maŋ a loŋ fo i be moyi. M be moyi kaŋ, m be moyi kaŋ, m be moyi kaŋ. Fisamanteyaa maŋ tara i la, maanaam, i la ɲoo saabaŋo khalifayaa kaŋ. Ali bin Abi Talib, muŋ ne ye a balandi a siita, wo le ye a tinna niŋ i ka a fo ko ɲaatonkayaa ɲoo saboo, Ali niŋ ɲinnu dunta ɲoo la wo le la, tooɲaa nteŋ. Moo meŋ be ɲaatonkayaa ɲinoo la, wo ka soŋ conditionoo bee la tu, wo le ye a tinna n na ɲaatonkoolu puru i ye sii, i ka faniyaa fo moolu ye, Alamaa Ala ye a tu n ye, puru i ye sii doroŋ. I ye karte fayoo le ke, bari wo karte fayoo, Abdurrahman ibn Auf, wo le mu nuŋ qaadi ti, kiitii kuntulaa. Ate le mu Aliou Mamara Ndiaye ti. Exactly. Ate le Aliou Mamara Ndiaye ti. Bisimilla. Yoo, wo kamma la, itolu ɲiŋ saahibe baalu, biriŋ Omar bun Khattab ka bo jaŋ, a ko i ye ko ali ye moo wo moo tomboŋ, a ye ali wasa ɲaatonkayaa la. A ko i ye ko Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Zubair bin Awam, Talhatu ibn Ubaidillah, Saad ibn Abi Waqas, Abdurrahman ibn Auf. A ko i ye ko tili saba niŋ i maŋ ɲaatonkoo fintindi, ali i bee landi, ali ye i bee faa, ali ye a loŋ ko i maŋ lafi tiliŋo la. Aywa. Wo daliiloo le ye a tinna, ɲiŋ moo wooroo, ɲaatonkoo ɲanta bo la wolu le kono, i ye ɲoo kumbeŋ, i dunta buŋ kono, i ye bundaa soroŋ. Muŋ ne fota? Wo le mu ɲiŋ ti ko, Zubair bin Awam, ate ye a la part dii Ali bin Abi Talib le la. Ate ye a niyo dii wo le la. Talhatu ibnu Ubaidillahi, niŋ n maŋ ɲina, wo ye a la part dii Usman bin Affan le la. Haa, puru moolu ye a faamu, n ka feŋ wo feŋ fo a be tankariŋ kono le, tankaɲaa ɲiŋ n be a fintindi kaŋ wo le la. So, niŋ ntolu dunta ɲoo to, problème ti jee, but i se a loŋ ko ɲiŋ moo wooroo le mu, but moo wo moo ye i taa dii meŋ na, n se fili noo wo to le, bari moo fula ye i taa dii ɲiŋ na le, moo fula ye i taa dii wo doo la. Zubair wo ye a taa dii Ali bin Abi Talib le la, wo koyita le, kaatu binki diŋolu le fanaŋ mu. A ka munta wolu mu sanawoolu le ti. Talha wo ye a la part dii Usman bin Affan, wo ye a la part dii Usman bin Affan le la. N be moyi kaŋ de. N be moyi kaŋ kende, n be moyi kaŋ, n be tenkundi, n be moyi kaŋ. N be moyi kaŋ. Yoo, bii mu, n be moyi kaŋ, n be moyi kaŋ, Karamoo Lamin, n be moyi kaŋ kende faŋo, n be moyi kaŋ kende, n be moyi kaŋ. Iyo. So, a be wo le ɲaama, ɲiŋ moo saboolu, maanaam ɲiŋ moo fuloolu ye, maanaam moo wo moo ye i taa dii moolu la. Saayiŋ Abdurrahman ibn Auf, meŋ ye a loŋ ko ate le mu kiitii kuntulaa ti, ate naata naa neutral. Ate maŋ a la niyo dii moo la. Kaatu niŋ ate ye a la niyo dii nuŋ doroŋ, kiitiyo be baŋ na le. Saayiŋ, a ko i ye a be conditiono landi la. Wo conditiono, niŋ meŋ sonta wo conditiono la, niŋ a tara i bee sonta wo conditiono la, a be condition koteŋ ne landi la. Bari niŋ a tara i bee maŋ soŋ wo conditiono la, meŋ foloo sonta wo conditiono la, a be ɲaatonkayaa dii la ite le la. Karaŋ Basiru, i lamoyi a ye conditiono meŋ naa fee. A ko, moo wo moo siita, i be taamandiroo ke la alkitaabu wa sunna. N se ɲiŋ fo ko, hadiisoo doo ka fo meŋ ye a loŋ ko a ka fo ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di kitaballahi wa sunnati. Wo hadiisoo ɲiŋ sanad faŋo te a la, a maŋ sahaya. A naata Tirmizi kono, bari a maŋ sahaya. A maŋ sahaya, a maŋ sahaya, a maŋ sahaya. I ko meŋ maŋ sahaya doroŋ a maŋ sahaya. So, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye meŋ fo wo kutuboo ɲiŋ to, a ko, kitabullahi wa itrata ahla bayti. Ala la kitaaboo aniŋ n na dimbaayaa, ŋa wolu le tu ali bulu. Ko ali ŋa sirifoolu buuɲaa. A keta ɲaa wo ɲaa, ali ŋa i buuɲaa. Haa. Naam. Kono, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye ɲiŋ ne fo moolu ye, kitaballahi wa sunnati, i ye wo naa fee jee le after. Wo naata le after, anduŋ moo foloo meŋ faŋo ye a fo a neŋo to, wo le mu Abubakar ti, a ko le ali ŋa loo Kiilaa ye meŋ tu moolu bulu, meŋ mu a la sunnoo ti, a la kitaaboo aniŋ a la sunnoo. Bari waati jumaa le a kumakaŋo ɲiŋ naata finti ka gena develop, ka gena fenke, moo bee ye a loŋ ne waatoo. Bari a hadiisoo ɲiŋ maŋ sahaya, a maŋ sahaya bii, a maŋ sahaya saama. Wo le la i te a tara la Bukhari kono, i te a tara la Muslim kono. Bukhari faŋ, Muslim faŋ kono, i be meŋ tara la jee, wo le ŋa meŋ fo i ye tenteŋ. N na dimbaayaalu aniŋ Ala la kitaaboo, ŋa wolu tu ali buloo kono. Ibnu Taymiya meŋ naata, a ye a buloo bula hadiisoo ɲiŋ kono, because hadiisoo ɲiŋ taata le fo ɲaato, Kiilaa faŋ ka a fo ko, Ala la kitaaboo niŋ n na dimbaayaalu nene te fata la ɲoo bala. Ibnu Taymiya ko haa, hadiisoo ɲiŋ sahayaata, bari wo kumakaŋo ɲiŋ wo le maŋ sahaya, i ye wo kafu jee le. Bari muŋ na ntolu sonta ko wo kumakaŋo ɲiŋ sahayaata le, wo le mu ɲiŋ ti ko, sirifu korodaalu jiibee fo i niŋ Alkuraanoo ka fata le. I niŋ i buka fata, i buka fata, i buka fata, biriŋ jaŋ fo Mali, i buka fata, i buka fata. A baraka. Kiilaa kanunteelu mennu mu majilisitiyolu ti, a jiibee fo i niŋ Alkuraanoo ka fata le. I niŋ a buka fata. Kaatu ɲiŋ Alkuraan karaŋ jamaa bee la tu, kaatu Kiilaa ye a fo le ko n na suukononkoolu niŋ Alkuraanoo te fata la. Anduŋ moo wo moo be Kiilaa la suukononkoolu fee doroŋ, i niŋ Alkuraanoo buka fata. Wo le la n sonta ko hadiisoo ɲiŋ mu teeɲaa, hani a tara Ibnu Taymiya naata le a ye a buloo bula jee, a lafita ka a cakat cakat moolu ye. Ala kulli haali. So kono, i ye Abdurrahman ibn Awf ye ɲiŋ conditionolu landi. A ko, Ala la kitaaboo, aniŋ Kiilaa la sunnoo. Wa sirati shaykhayni, maanaam sheikh fuloolu la siira, maanaam sheikh fuloolu la taaraŋ siloo. Sheikh Bas Basiru, n kana a fo Sheikh Karam Basiru. Kaatu i la makaamoo tambita Sheikh yaa la le, wallahi. Baraka. Karam Basiru, a ye ɲiŋ, Abdurrahman ibn Awf ye ɲiŋ conditionolu laa, m maŋ a loŋ fo moolu ye a moyi de. Kitaaboo aniŋ sunnoo aniŋ siiratu shaykhayni, maanaam Sheikh fuloolu la siira. Biriŋ wo fota doroŋ, Ali bin Abi Talib ko Abdurrahman ibn Awf ye, a ko a ye ko, Ala la kitaaboo sika te wo la. Kiilaa la taaransiloo sika te wo la, ɲanta bula la wo nooma le. A ko a ye bari shaykhayni, ka bula kee fula nooma, walla taaransiloo. A ko a ye ko wolu mu kewolu le ti, i ye i la juhudoo le ke, i ɲanta meŋ ke la diinoo ye. Nte fanaŋ mu kewo le ti, m be n na juhudoo le ke la, n ɲanta ka a ke ɲaameŋ. Ko nte te soŋ na siiratu shaykhayni. Muŋ ne mu kee fuloo ɲiŋ, i maŋ mennu too fo, ite ye a miira wolu mu jumaalu le ti? No, a maŋ ke ŋa a miira wolu mu jumaalu le ti. Abubakar niŋ Omar le. A koyita le fer. A maŋ ke moo koteŋ ti. Ali bin Abi Talib ko, n te bula noo la Abubakar niŋ Omar la taaransiloo nooma, kaatu kewolu leŋ komi nte, i ye meŋ dookuu, i keta kewo ti, i ye meŋ dookuu, nte fanaŋ mu kewo le ti, m be a try la ŋa feŋ ne dookuu, meŋ siyaata itolu ye meŋ dookuu. Muŋ na m be bula la itolu taaransiloo nooma? A koyita. Anduŋ ŋa a miira wo is legitimate. Hani wo kay hakkilimaa bee be soŋ na wo le la, hakkilimaa bee be soŋ na wo le la. Haa. Usman bin Affan, radiyallahu ta'ala anhu, saahibe kende baa meŋ ye kiilaa fanaŋ na diinoo faasaa, moo te wo nakari la. Ate ko a sonta le ka taamandiroo ke kiilaa la siloo la, Ala la kitaaboo la, kiilaa la siloo, aniŋ siirati shaykhayni. Karam Basiru, niŋ n dunta Usman la story kono, m be ɲiŋ dulaa naafee la, kono n si a tu jaŋ kaatu a important le. I ye a je a la soŋo ɲiŋ na fo i ye a ke mansa ti, maanaam fo i ye a ke musilimoolu la halifoo ti. A be feŋolu kono le, mennu ye a loŋ ko musilimoolu ye a underline, komiŋ ko siiratu shaykhayni i maŋ taama wo la, feŋ 14 meŋ ye a tinna i ye Usman faa, i ye ɲiŋ fanaŋ bula ɲoo la jee. Kono m maŋ tara a la history kono, kono ŋa a loŋ m be jaŋ loo la jaŋ ne. Kono ɲiŋ daliiloo le ye a tinna Usman tambita Ali ɲaa la. So biriŋ Ali bin Abi Talib, biriŋ Usman siita doroŋ, saayiŋ Abu Sufyan kampaŋolu yeleta, a ko i ye ko, saayiŋ a be daameŋ, ntolu le siita, n ɲanta meŋ ke la wo le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ mansayaa ɲanta tu la Banu Umayya le, ŋa a faliŋ faliŋ ɲoo teema. Bari Usman mu moo tilindiŋo le ti, masha Allahu. A maŋ wo ke, wala booko wo maŋ ke a la intention. A ka munta niŋ m be fahaamu la, itelu niŋ Usmani bee be family kiliŋo le, bee bota lambe kiliŋo le. Family lambe kiliŋo. Yoo, biriŋ i ye mansayaa dii wo la, n si a fo biriŋ i ye ɲaatonkayaa dii wo la, ate ko yoo, saayiŋ ali ŋa a muta n dammaŋolu teema, niŋ doo bota jee, doo ye sii jee. Doo ye sii, exactly. Ŋa a faamu. Biriŋ Usman fanaŋ siita, biriŋ Usman fanaŋ siita, Usman ibn Affan, a maŋ wo ke nak, wala book, komi i ye ate faa le, so moo te a fo noo la fo wo le mu nuŋ a la intention o, bari n jikita ko a la tiliŋo niŋ a la beteyaa, a tambita wo la. Wo maŋ ke nuŋ a la intention o. So muŋ ne naata ke wo le mu ɲiŋ ti, bari a ye moolu le tomboŋ mennu fanaŋ ye a loŋ ko a la family moolu dammaalu le mu ka i ke dulaalu to. Ka i ke dulaalu to. Iraq, Egypt, Syria, wo koolaa a naata naa Syria, maanaam, Sham bankoo gena fanundi Muawiya ye le, ka Falastiniyolu bee dundi jee, banku koteŋolu mennu ye a loŋ ko i maŋ tara nuŋ, maanaam Muawiya la maraloo koto. A ye wolu bee dundi Muawiya la maraloo koto le, inshallahu. Bari wo moo te soosoori ke la wo kuwolu la, kaatuŋ ko ate le mu musilimoolu la ɲaatonkoo ti. Kono a ye feŋ wo feŋ ke, a jikita ko meŋ be diinoo faasaa la doroŋ, moo te problème soto la wo la. Anduŋ n sonta le ko a la saayaa, i ye a tooɲeŋ ne, kaatuŋ kiilaa ye wo fo le, komiŋ ko Usmani i be a faa la anduŋ i ye a tooɲeŋ ne. Yoo, wo tooɲendiroo n sonta wo la le. Bari wo tooɲendiroo ɲiŋ, jumaa le ye a saabu? Leetaroo meŋ ye a tinna i ye a faa, leetari jumaa le mu? Leetaroo ɲiŋ bota Banu Umayya le. Ɲiŋ duŋ niŋ a fota a ka moolu jaakali le, kaatu i ka a fo le, no, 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 no. Musilimoolu mennu ye a loŋ ko wolu le naata ka leetaroo ɲiŋ safee, doolu bota Yaman, doolu bota Irak, doolu bota Misra, wolu le laata ɲoo kaŋ, i naata i ye leetaroo dii a la, komiŋ ko a ɲanta kuwolu mennu faliŋ na. So kono wo leetaroo wo le ye a faa hani. Wo leetaroo diita a la le, leetari fulanjaŋo diita a la. Feŋ woorowula a ɲanta, feŋ 14 i ye a sika meŋ na, feŋ woorowula a ɲanta meŋ faliŋ na. Bari leetaroo meŋ ye a faa, wo bota Usman faŋo la buŋo le kono. Usman la stampoo le be a bala, bari Usman maŋ a ke jee. Niŋ n futata Usman la story to, wo fanaŋ bi naa. Wo fanaŋ si koyi wo to, haa. Wo fanaŋ si koyi. So, kono wo kamma la, Usman tambita Ali ɲaato teŋ ne. Ŋa ɲiŋ naafee le pour ka a yitandi ko halifaayaa maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i la fisamanteyaa be ɲoo ɲaato wo la. Ala ɲaasilaŋo i la fisamanteyaa be ɲoo ɲaato wo la. Aniŋ fanaŋ yeloo fanaŋ ka count le, kaatu kiilaa yeloo wo tambita daa wo daa to, kiilaa yeloo loota daa wo daa, yele koteŋolu bee be loo la wolu ye kooma le, inshallah. Jaŋ suboo baa ŋa bula i nooma niŋ i ye a keekuu, niŋ i maŋ a keekuu duŋ ŋa i bondi jee, kaatu a sotta i ka ɲiŋ fo le komiŋ ko Khurasan bankoo kaŋ kiilaa mamariŋo nene tarata siiriŋ jee le meŋ ye a loŋ ko, komiŋ sirifoo lem, bari a buka a keekuu, kaatu Alamaa Ala ye a tuɲaa, kaatu dolomiŋolu la, kaatu boyi la siloolu kaŋ. Kendiŋo bi jee meŋ ye a loŋ ko wo naata naa bula kiilaa la siloo nooma, a keta suufi keebaa ti. Ate maŋ wo understand noo, a naata a ko muŋ ne ye a tinna moolu ɲanta wo ziyaare la, i buka ate ziyaare. Kendiŋo ɲiŋ ko a ye ko, nte bulata i faa la siloo le nooma, ite ye i faa la siloo bula, wo le ye a tinna i be nte ziyaaree kaŋ. Kono puru ka a yitandi ko niŋ kiilaa maamariŋo bulata kiilaa la siloo nooma, moo niŋ ite ɲoo saba la, but niŋ i ye siloo ɲiŋ bula duŋ, nte duwaa i ye doroŋ ŋa i niŋ mamatu, inshallah. Sirifoolu se yanfu n ye komi ŋa ɲiŋ dinkiraa be. Baasi te jee, yanfoo bi jee. Muawiya naata a diŋo yaamari muŋ ne la, janniŋ a ka bo duniyaa? Ŋa duŋ wo kono tariyaa ke. Kaatu Muawiya niŋ Ali ye i ɲaa tiliŋ ɲoo la le, Siffayni. Wo Siffayni kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye meŋ fo jee, niŋ n dunta Ali la history to, n be a fo la, n be wo naafee la le. Kaatuŋ ko wo dinkiraa moolu ɲanta i hakkili tu jee baake. Niŋ meŋ ye n na diyaamoo korosi, n se duwaa saahiboo doolu ye, bari kaatu i ka a fo doolu ye saahiboo, nte niŋ ŋa wolu too faŋo fo, n te a fo la radiyallahu anhu, ŋa i niŋ Ala le tu, Ala le ye a loŋ a be ke la ɲaameŋ. I doroŋ te, i doroŋ te. Kiilaa ye kumalu le fo, kiilaa ye kumalu le fo, mennu ye a loŋ ko nte te sawuŋ noo la kiilaa la kumoo la, kaatu nte maŋ moo warata ɲaa wo ɲaa meŋ je. I sutiyaata kiilaa la ɲaa wo ɲaa meŋ je, nte ŋa kiilaa le je, anduŋ a dammaa le n interest. Muawiya niŋ Ali bin Abi Talib, radiyallahu ta'ala anhu, Ali bin Abi Talib, i ye ɲaa tiliŋ ɲoo la le Siffayni, a ye Ali bin Abi Talib kele le. Fo labaŋo faŋo, Abdurrahman ibnu Maljam meŋ ye Ali bin Abi Talib faa, nte sonta le ko Muawiya buloo bi jee le. Hani a tara meŋ ka fo wo lem ɲiŋ ti ko i moo saba le ko, ali ŋa taa ŋa ɲiŋ moo saboolu faa, mennu ye problemoo naafee musilimoolu ye. Puru ka a yitandi ko ŋa wo story fanaŋ je le. Then ɲiŋ Abdurrahman ibnu Maljam ye Ali taa, ɲiŋ doolu, maanaam i ye ɲoo talaa daal. Ɲiŋ doo ko nte bi taa Amr bin As le taa la Egypt bankoo kaŋ. Ɲiŋ doo ko nte bi taa Muawiya le taa la, ɲiŋ doo ko nte bi taa Ali bin Abi Talib le faa la. Abdurrahman ibnu Maljam la'natullahi alayhi. So biriŋ wo keta, a taata ate Ali bin Abi Talib faa. Bari itolu ko i kacaata hijoo meŋ to. Hijoo meŋ ye, maanaam, because i ye a kuwo kacaa Makka le. Wo hijoo ɲiŋ, moolu seedeyaata le ko Muawiya be wo hijoo to le. I ye a kacaa buŋo meŋ kono, moolu seedeyaata le ko Muawiya, a buka bo nuŋ ka sii wo buŋo ɲiŋ kono. Aywa. But ɲiŋ fota le ko Kaaba dubeŋ koto i ye a kacaa wo le to. But ɲiŋ fanaŋ riwaaya naata le ko, a kacaata meŋ na koridaa kono, wo grand place o ɲiŋ Muawiya la grand place o le ti, saka naata taa hijoo la. Ala kulli halin, n maŋ tara wo kono, n te duŋ na wo kono, n te a tuuma la baake fanaŋ wo kuwo to, fo niŋ n dunta history ɲiŋ to. Ka feŋ naafee moolu ye, then moolu le be i la kiitiyo ke la i hakiloo la kaatu i ye nte karandaa la wo le ɲaa, n fanaŋ ŋa n na kiitiyo ke n hakiloo la, inshallah. Aywa, yoo, i ye a loŋ, karammoo, muŋ ne ye i la kuwo diyaa n ye, wo lemu ɲiŋ ti i ka kumoo fo le, i ko moolu niŋ i hakiloo. Baawo ite fanaŋ ye a karaŋ ne, i ye i hakiloo taa. Nte fanaŋ ka suula ɲiŋ ne la. I ye a je niŋ moo ye kumoo fo silaŋ, ali kana ɲoo saba ke, i fanaŋ ye kiiti i hakiloo la doroŋ saayiŋ, ite fee meŋ mu tooɲaa ti, i ye wo to taa doroŋ a banta. Kana a fo i be moo sondi la diyaa kuyaa, ite ka meŋ fo moo ye soŋ wo la. Hani Basiru buka soŋ wo la. Yoo, bisimilla, ŋa taa, ŋa taa. Inshallah. So, biriŋ Ali bin Abi Talib faata, musilimoolu naata kambeŋ, i ko ɲiŋ kamma la i ye Hasan tambindi, meŋ mu Ali bin Abi Talib diŋo ti. Irakunkoolu, biriŋ Irakunkoolu, fo Yamanunkoolu, but Irak la Basra maafaŋo daa ti jee. Because Basra ŋa a loŋ ko, itolu be laariŋ nuŋ, maanaam itolu mu, maanaam part le ti meŋ ye a loŋ ko i be laariŋ nuŋ Sham bankoo la authority le koto. Wo le ye a tinna niŋ i taata hadiisoolu faŋolu je mennu ye a loŋ ko i ka Banu Hashim buŋ, i ka i neŋ, i ka i fenke. Basrankoolu, most of the time, i ka i tara, riwaaya ɲiŋ ka bo Basrankoolu la riwaaya le to, inshallah. Wo fanaŋ moolu si taa i ye a kisi kisi. Biriŋ Aba Talib la jahannaba taroo, i be jahannaba fenkoo duŋ na, i taa jiibee, Basrankoolu, i be wolu le tara la hadiisoolu to baake, inshallah. Karaŋ Basiru, biriŋ Ali bin Abi Talib bota duniyaa, musilimoolu jamaalu kambenta ɲiŋ na, biriŋ Hijazunkoolu, ka taa fo Yamanunkoolu, ka taa fo Irakunkoolu, itolu ko, itolu be Hasan le tambindi la, Hasan le itolu la halifoo ti. Muawiya fanaŋ, maanaam Shamunkoolu aniŋ Basra la maafaŋo la aniŋ dinkiraa koteŋolu fanaŋ ko aniŋ Egypt bankoo kaŋ, kaatu ŋa ɲiŋ loŋ ko a fenkoo le be siiriŋ jee, a binkidiŋo le be siiriŋ jee, meŋ mu Amr ibn As, i bee mu Amawiyolu le ti. Wolu i fanaŋ ye ɲiŋ muta ko Muawiya le be tambi la, kaatu a niŋ Ali le tarata nuŋ jee, ɲoo saboo la. So Ali faata kono automatically ate lem. Yoo, a maŋ comfortable kaatu ko musilimoo jamaa niŋ Hasan lem. Then a naata muŋ ne ke, a ye a kata le puru ka Hasan taa ka a faa, hani a tara riwaaya doolu naata le ka a yitandi ko a ye Hasan neenee le, nangam niŋ nangam, i ye kodoo le dii a la, i ye fenkoolu dii a la, wolu bee maŋ ke tooɲaa ti. A ye Hasan faa le puru ɲiŋ kamma a se comfortable. Hani a tara Hasan sonta le ka, maanaam halifayaa taa ka a murundi a ma. Hasan ye kari 6 le sii, biriŋ fitinoo lafita naa la, a ye a je ko janniŋ fitinoo ka naa moolu yeloo ye boŋ ate la kuwo la, wala boŋ musilimoolu la kanu kuwo la, kaatu musilimoolu ye ɲiŋ ne kanu ate ye tambi, ate ye mansayaa ɲiŋ murundi, komi i ye ate le tambindi, saayiŋ niŋ ate ye a murundi kono problème te soto la jee. Then a naata naa taa, a ye kayiroo sabatindi ka halifayaa taa ka a dii Muawiya la. Bari n se ɲiŋ fo ko, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye ɲiŋ fo le ko, الخلافة بعدي 30 عاما بعده ملكا معدودا. A ye ɲiŋ fo le ko halifaayaa nte koolaa sanji 30 lem. Wo sanji 30, niŋ i ye Abubakar la halifaayaa taa, i ye Omar la halifaayaa taa, i ye Usman la halifaayaa taa, i ye Ali bin Abi Talib la halifaayaa taa, sanji 20, sanji 9, kari 8, maanaam kari 6, wo le keta. I ye naa Hasan la halifaayaa taa, kari 6, a ye wo le sii. Biriŋ waati meŋ ye a loŋ ko lonnaalu ye calculation o ke, i ko luŋo meŋ ye a loŋ ko Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, a ye halifaayaa dii Muawiya la luŋo meŋ na, wo luŋo leŋ sanji 30 ɲiŋ timmata kak, a maŋ talaa, a maŋ kafu. Aywa. A be moyi kaŋ. A be moyi kaŋ. Yoo, Karamoo Baa, m maŋ a loŋ fo i be kumandi kaŋ. A maŋ talaa, a maŋ kafu. Anduŋ i ye ɲiŋ fo le ko, anduŋ Kiilaa ye meŋ fo wo lem ɲiŋ ti ko, halifaayaa ate koolaa sanji 30 leŋ, a koolaa mansa tajirenteŋolu wolu dammaalu le be tara la jaŋ. Allahu akbaru. Mansa tajirente, ali be moyi kaŋ ne? Haa, m be moyi kaŋ, ke kende. M be moyi kaŋ. M be moyi kaŋ. Haa, mansa tajirenteŋolu wolu le be tara la jaŋ. So, koŋ niŋ wo keta koŋ m be fahamuroo ke la. Ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye kumoo meŋ fo, maanaam, moo ɲanta suuteeroo ke la komiŋ ko, a koolaa mansalu le bi jaŋ, mennu ye a loŋ ko, Allahu alam, Allahu alam, Allahu alam. Inshallah, n se continuer. Koŋ biriŋ Ali bota jaŋ, Muawiya maŋ comfortable kaatu muslimoo jamaa ye Hasan ne baayaa. Ate naata muŋ ne ke wo le ɲiŋ ti. Jaadata, i ka a fo Hasan la musoo meŋ ye ko Jaadata, a ye wo le promise ko a be a futuu la le kiliŋ, a be naafuloo jamaa dii la a la le, niŋ a ye a tara a ye Hasan kosiri. So, Basiru, ŋa n hakkiloo taamandi. Haa, bismillah. M be moyi kaŋ, m be moyi kaŋ, ŋa tambi, ŋa tambi. Bismillah, bismillah, m be moyi kaŋ, Karam Basiru. I ye meŋ fo doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti, a ka munta, Muawiya, ate taata Hasan na musoo le kaŋ, ka laahidoo dii wo la ko niŋ wo ye Hasan faa, ate be wo futuu la, a be kodoo jamaa dii la a la, wo fanaŋ naata soŋ wo la. Wo naata soŋ wo la, exactly. A faamuta. Wo naata soŋ wo la. Kaatuŋ ko, n lafita pour moolu ye hakkiloo taamandi jaŋ. Hasan, a la balaŋo fitinoo la aniŋ Muawiya teema, wo le ye a tinna a ko problème ti jee, ate ye halifaayaa dii Muawiya la. Bari Muawiya maŋ comfortable kaatuŋ hani kabi muslimoolu be a fo kaŋ ne itolu Hasan, hani a tara a maŋ tara siiriŋ, ate le mu itolu la halifoo ti legitimately. Saayiŋ a naata naa wo la musoo le joo, kaatuŋ ate keloo wulindoo la Hasan kamma. I ye a loŋ bii ŋa misaaloo dii. Maanaam, bii niŋ Adama Barrow niŋ UDP be ɲoo saboo la. UDP nkoolu bee ko itolu lafita, wala bo Gambiyanoo bee ko itolu lafita Husseinu Dabo la. Bari Husseinu Dabo duŋ ko, nte sonta le électionoo meŋ keta, Adama Barrow le gaɲeeta. Est-ce que Adama Barrow be a fo noo la soojaroolu ye le ko, ali taa ali ye taa Husseinu Dabo nooma la koridaa kono, ali ye a buutee, wala ali ye kuu keteŋ ke a la? Hani. Kaatu a ye a sign le komiŋ ko n sonta le. Haa, hani a te wo ke la. Niŋ i taata a nooma, i be a fo la i ko itelu be fitina ɲinoo la. Muawiya wo le keta a la. Maanaam Hasan la soŋo wo ye a disturb le. Ate diinoo naa sawo Hasan kana soŋ, aniŋ wo ye taa keloo la, i ye kele, a ye wo faa wala a ye kuu koteŋ ke wo la. M be moyi kaŋ. Bari komi wo la soŋo wo ye a disturb, saayiŋ a be tambi noo la niŋ feeroolu la duuma, pour ɲiŋ kamma a ye wo taa, a ye wo faa. Haa, niŋ meŋ taata kitaaboolu kono jiibee, taarih kitaaboolu kono jiibee, bari meŋ gena sutiyaata moolu la, anduŋ a la jamaanoo maŋ jamfa, moo si taa a kono jiibee, Ali wal Abna, Ali niŋ a dimbaayaalu, i ye taa wo kitaaboo kono jiibee, n ka ɲiŋ meŋ fo i be a tara la jee le, inshallah. Wala kitaabu koteŋolu, inshallah, taarih kitaaboolu, inshallah. Wo kamma la, Basiru, maanaam Muawiya a naata naa Jaadata joo wo le ɲaama, Jaadata ye Hasan taa, maanaam kitimuluŋo suutoo, a siimanta domoroo meŋ na, a ye posinoo ke a ye wo le kono, maanaam a ye wo le domo, a fanaŋ niyo naata tu kitimuluŋo la, wala bo kitimuluŋo la siimaŋo, a niyo bota wo le la meŋ mu Hasan ibn Ali bin Abi Talib ti, i ye a fanaŋ faa tentiŋ ne. Biriŋ i ye a faa, Muawiya continueta, a siita, a siita, a ye a la ɲanta meŋ sii la, a ye a sii. Biriŋ saayaa sutiyaata a ma, a ye a diŋo kili. Janniŋ i bi taa a diŋo kili, musoo ɲiŋ duŋ a ye meŋ fo wo ye, a ye wo yaamari meŋ na, a ye wo laahidi meŋ na, a naata wo timmandi le baŋ fo? A naata kodoo dii a la le, bari a ko a ye nte futuu la kaatu niŋ doo ye i joo, nte ŋa i joo meŋ na, meŋ siyaata wo ti puru i ye n faa, i be wo kuu kiliŋo le ke la nte la. So, komi nte lafita le ɲiŋ ye bo n ɲaato, a bota n ɲaato le, naafuloo n be wo dii la i la, bari nte futuu noo la. A maŋ laahidoo ɲiŋ timmandi. Woto, niŋ n be yaamaroo dii la, n si yaamaroo dii musoolu la jaŋ, mennu ye a loŋ ko i ka feeroo dadaa musoo ye ka naa i keemaa la karoo la. Jamaa bi jee, i ye feeroo meŋ dadaa i kamma, feeroo buka naa timma. Woto musoolu si sabari, kewo meŋ be i bulu, i ye wo loŋ. I ye a je le bituŋ, n ko i ye a je le saayiŋ, Ala ɲaatiliŋo la ate be loo la jee. Huseni be loo la, duniyaa bee be loo la, Ala be a kiitindi la. Biriŋ saayiŋ a too duŋ be fo la le, wo moolu duŋ be a fo la le. Meŋ keta doroŋ wo le be fo la. Jaloolu ye wo le fo, meŋ keta wo le ka fo. Biriŋ jaŋ moolu be a fo la fo ŋa ɲoo tara alikiyaama, Ala be a londi la, wo maloo le warata ka tambi bii maloo la. Bisimila, ŋa tambi. Siloo be. Yoo, wo kamma la, Cheikh Basiru, i be a tara la komiŋ ko Jaadata, maanaam Muawiya ye a jamfaa tenteŋ ne. Biriŋ waati meŋ a ye Hasan taa, a ye a faa, Hasan bota duniyaa. Hasan la boo duniyaa, musilimoolu kambenta, i ko ali ŋa taa Hasan baadee, a mama be baadeeriŋ daameŋ to. Marwan ibn Hakam, a wulita, a ye a la kurutu siŋo kuntu, ate niŋ Banu Umayya bee tu, kaatuŋ semboo be i buloo kono, i ko a te ke la jaŋ bii, a te ke la jaŋ saama, Hasan te baadee la, a mama be baadeeriŋ daameŋ to. Fo a jarita i ye fitinoo la, Hussein naata naa a kotoomaa taa, a ye a kotoomaa samba Baqiya, a ye a kotoomaa taa, a ye a baadee Baqiya. Bii tiloo la nak a la kaburoo te loŋ noo la jumaa lem, kaatuŋ biriŋ Muhammad ibnu Abdul Wahhab, a niŋ a la aqiida tiɲaariŋo, a naata naŋ, a ye wo baadee kuwolu taa le, a ye i bee raafale ɲoo kaŋ, ka i bee maasa le, maanaam ka i bee tembendi, puru ɲiŋ kamma moo kana loo. Konte, wo le ka n jaakali. Moolu ka bula criminalolu nooma, i ka a fo moolu ye ko, niŋ i maŋ wo la siloo taa, n soto mandi, niŋ i maŋ wo la siloo taa, ite maŋ tara sila kaŋ. Muhammad ibn Abdul Wahhab, criminalo. Fo moolu ka i diŋo toolaa Wahab la, walla Abdul Wahab la. Nte maŋ a loŋ wo maari. Criminalo. I ka i diŋo, moolu kana, billahi, nte maŋ a loŋ moolu hakkiloo faŋo muŋ ne keta. Ŋa tambi, aha, ŋa tambi. Yoo, wo kamma la, ate biriŋ ate naata ate baadee ko, komiŋ ate mansa, maniŋ mansa le ye a buloo duŋ ɲoo kono. Anduŋ ɲaatonkayaa be wo le ɲiniŋ kaŋ, maŋ tara a la story kono. A ye baadee kuwolu bee taa, a ye i tembendi. Moo maŋ a loŋ Fatima la baadee kuwo mu muŋ ti, moo maŋ a loŋ Hasan la baadee kuwo mu muŋ ne ti, moo maŋ a loŋ saayiŋ saayiŋ kendebaalu, moo maŋ a loŋ jumaalu la baadee kuwo mu jumaa ti. Bari a ye kiilaa la sunnoo le waali wo to. Kiilaa la saahiboo faata le, kiilaa ye beroo taa, a ye a landi wo la baadee kuwo to, i ko a ye muŋ ne tinna, a ko n lafita le ŋa a suutee puru niŋ n naata ziyaaree la. Saayiŋ ite aqiida tiɲaariŋo, maanaam n buka diyaamu teŋ bari, bii wo n be fiti soto la kaatu n niŋ karamoo le bi jaŋ basi. Tana te la, tana te la. Maanaam, Muhammad ibn Abdul Wahhab la aqiida be tiɲaariŋ ɲaameŋ. A naata naŋ, a ye wo baadee kuwolu taa, a ye i bee maasa le, moo maŋ a loŋ jumaa lem jumaa la baadee kuwo ti. Anduŋ normally, i ɲanta suuteeroolu ke la jee le, niŋ i naata i ye loo Hasan la baadee kuwo kunto, i ye a kontoŋ, assalamu alayka ya ibna Rasulallahi, i ye a kontoŋ. Niŋ i taata Fatima la baadee kuwo to the same thing. Niŋ i taata ɲiŋ saahibe kendoolu, i ye a loŋ ko ɲiŋ saahibe kaari ne be laariŋ jaŋ, kaari ne be laariŋ jaŋ, kaari ne be laariŋ jaŋ, komiŋ kitaaboolu ka a fo moolu ye ɲaameŋ. Bari bii tiloo wo buka ke noo. Jumaalu la baadee kuwo ka suutee wo Baqiya jee? Wo le mu ɲiŋ ti, Usman bin Affan, wala maybe fo moo dantaŋ. Usman fanaŋ muŋ ne ye a saabu, wo le mu ɲiŋ ti ko, a mu Banu Umayya meŋ ti, radiyallahu ta'ala anhu. Saahibe kende baa, masha Allahu, anduŋ aljana diŋo le fanaŋ mu, kiilaa taaɲoo le fanaŋ mu aljannoo kono. Banu Umayya daal niŋ moo beteyaata jee, i be i buloolu taa la le i ye i konti noo. Usman bin Affan ɲolu le, Usman ibn Maz'un ɲolu ka taa walla, insha Allahu. Basiru, biriŋ wo keta, maanaam Muawiya, biriŋ saayaa sutiyaata a la, kaatu ŋa ɲiŋ loŋ ko kiilaa la sunnoo, a fanaŋ ye jamaalu tiɲaa jee, bari n maŋ tara wo kono. N maŋ tara wo kono. Bari niŋ n taata Ali taa kono, a taa ɲambaasi la ɲoo la jee le, a ye sunnoolu melu faliŋ, bii tiloo la melu ka i faŋ kili ahlu sunna la, i ye lunetoo duŋ i ɲaalu la, i buka wolu doolu suutee noo ɲaadii le, kaatu muŋ ne mu, i ko i ye le ko ali kitaabu kaari karaŋ, ali kana kitaabu kaari karaŋ. Haa, safee a ka munta a be mutariŋ wolu bulu le, ali kitaabu kaari karaŋ, bari ali kana ɲiŋ kitaabu doo karaŋ. So i fanaŋ ka soŋ wo la. I fanaŋ ka soŋ wo la, haa. Wala niŋ meŋ ye, i la kitaaboo doo le bi jee, wo le fisiyaata itolu ye Alqur'aanoo ti. Haa. Kaatu i ye, maanaam, Najidunkoolu la riwaayaalu, i ye wolu le naafee jee. Haa. I ye wolu le dundi, maanaam, i ye wolu, maanaam, m ka a fo i la riwaaya, i la fatwaalu, i ye wolu le ki jee. Meŋ mu Duraru Saniya fi Ajubati Najidiya. Niŋ meŋ ye wo karaŋ itolu kono doroŋ, wo ka a miira le ko ate niŋ Jibril faŋo ka ɲanta londoo la le. Haa. Ate feŋo bee haraamuyaa. dandii noo le, a si feŋo bee dandii noo le. So, wolu problemoolu le ti, wala komi Barbahari la kumoolu wala a la kitaabu. Anyway, n kana duŋ wolu kono, inshallah. Aha, baasi te jee, baasi te jee. Moolu le ti, inshallah. Kono wo kamma la biriŋ saayaa sutiyaata Muawiya la, ŋa a loŋ n se Muawiya la yaamaroo fo, then niŋ ŋa wo fo doroŋ, ŋa a loŋ, m maŋ a loŋ fo m be a. Haa, niŋ wo, komi yo, Sambu Fofana, time wo fo n ye baŋ, kaatuŋ niŋ audio jamfata suukononkoolu buka a lamoyi noo. Saayiŋ nte be live maa la, i ye a jiibee ŋa waati joli le ke jee. Niŋ a ye montoroo 1 hour sii doroŋ, saayiŋ a si naa ɲiŋ dulaa seneyandi doroŋ, ŋa a loo woto kacaa naa la n si a damuta woto ka taa. Saayiŋ, wo le mu i ko janniŋ biriŋ saayaa siita Muawiya ma. N be wo le to. Haa, biriŋ saayaa siita Muawiya ma, a ye a diŋo kili, i ka a fo meŋ ye ko Yazid ibn Muawiya. Alamaa Ala kana a la neema ke a ye. A maŋ ke n na kuma ti nak. Ahmad ibn Hanbal, meŋ ye a loŋ ko i ka ate le Jabalu Sunnati. Ahmad ibn Hanbal. N batu, karammoo baa, i kaŋo be jiiriŋ jee domandiŋ. I kaŋo be jiiriŋ jee domandiŋ. Melu ye a loŋ ko wolu le kiilaa la family taa ye assassinate. I kaŋo jiita jee domandiŋ, i ko Muhammad ibn Hanbal i ko. Haa, n ka ye. Haa, Ahmad ibn Hanbal, komi n lafita ka jaŋ seneyandi doroŋ, because niŋ n bi naa duŋ kaŋ meŋ kono, a ka n niyo kuyaa le domandiŋ. So, maybe niŋ ŋa feŋ fo, meŋ niŋ n lanna tamboo keta, wala komi ŋa dankari kumoo fo, komi laanatullahi alayhi, moolu kana a muta m ma kuu la, m maŋ a foloo. Ahmad ibn Hanbal ka a ke le nuŋ, Shafi'i ka a ke le nuŋ, Abdurrazzaq As-San'ani ka a ke le nuŋ. Kono ŋa a taa ɲiŋ lonnaalu melu buloo kono, niŋ n fanaŋ ye a ke moo kana m muta kuu la, kaatu niŋ moo moo ye kiilaa la family assassinate. Even faŋo, Imamul Qahtani faŋo ka a ke le nuŋ. A fanaŋ ka moolu danka le melu ye a loŋ ko wolu le ye Hussein taa ye a faa. But ala kulli haali, komi ŋa ate fanaŋ, a ye salafiyaa maa le domandiŋ. So ate a ka dankaroo ke le, niŋ a pareeta a ko ko nte muslimoo kaafiriyandi la, feŋ te n faa la junuboo. Bari nte te a fo la ko nte muslimoo kaafiriyandi, kaatu niŋ i ye moo danka doroŋ daanaka, i ye a danka le puru Ala kana yamfa a ye. Inshallah. I la moo ko ŋa 1 hour 52 minutes. Bari ala kulli halin, n se ɲiŋ fo ko Yazid ibn Muawiya, a faamaa biriŋ saayaa sutiyaata a ma. Then komi n si a fo moolu ye ko n be Hussein la taarihoo le kono, niŋ n naata next time doroŋ direct n be duŋ na wo le kono, haa, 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 inshallah. Ka taa fo i ye a faa ɲaameŋ, ka taa fo i ye a faa ɲaameŋ, aniŋ jumaa le fintita, leetar jumaa le ye a fintindi. Aniŋ a tambita daameŋ to, tili jelu a ye wo le ke siloo kaŋ, i ye a faa muntoo le, jumaa le tuta a la family kono, wolu murunta naŋ ɲaadii le, fo biriŋ Waqi'atul Harra, inshallah, n be a soroŋ na wo, kaatu ate la kuwo ye Waqi'atul Harra sababu. Kono niŋ n lafita story ɲiŋ bee fo la, fo n se futa wo to. Kono Basiru, a ye a diŋo kili, a ko a diŋo ye ko, saayaa fele a sutiyaata nte ma. Ŋa leetaroo safee le, ŋa a kii governor be daa wo daa duniyaa kono, ŋa duniyaa daa wo daa mara. A ko a ye ko bari dinkiraa dantaŋ de, wolu la jaabiroo i ye a fo le janniŋ nte ka bo duniyaa, i ko ite bula la i nooma. A be wolu kono, wo le mu Hijaz bankoo kaŋ, Maka niŋ Madina be wolu to. A be wolu kono. Haa. Karammoo baa. Aha, aha. Hello? Hani n batu, n batu, n batu, jee jamuta, karammoo baa, jee jamuta domandiŋ. I ko, a ko a ye ko, ŋa leetaroo safee ka a janjandi dulaa doolu bi jee wolu balanta, jumaalu le balanta, komi niŋ ate faata i bula dimmaa nooma. Jumaalu le balanta, a ko a ye Hijaz bankoo kaŋ wolu balanta le in totality. A be wolu kono, Hijaz niŋ wo fota wo le Maka niŋ Madina be wolu le kono, wo bankoo wolu balanta le ko ite bula la i nooma. I maŋ soŋ. A ko a ye ko, Kufa bankoo kaŋ, wolu fanaŋ balanta le kaatu Ali ibn Abi Talib tarata siiriŋ wolu to, a la partner be siiriŋ wolu to. A ko a ye Yaman bankoo kaŋ, a la Shiyaalu be siiriŋ wolu to. Niŋ i ko Shiya, wo le mu i la allianceolu, maanaam i la partner, melu be i fee. Haa, melu be i fee. Okay? Anyway, a ko a ye ko wolu balanta le. A ko a ye ko i be meŋ ke la wo le mu ɲiŋ ti. I be kelendi i ye i buloo noro puru ɲiŋ kamma i ye soŋ. Saa a ɲanta keloo le wulindi la i kamma. Makankoolu niŋ, a ɲanta keloo le wulindi la i kamma. Muawiya la yaamaroo ka wo le fo teŋ. Next time, n be a ke la seneŋ na kaatu n be a dati la wo le to. A ko a ye ko, Madinankoolu fanaŋ, the same thing, the same thing ke. Bari i be meŋ ke la wo le mu ɲiŋ ti. Niŋ i be Hassan Hussein attack la, a ko a ye kana attack Madina kono de. Madina kono. Kaatu niŋ i ye a attack Madina kono, n silanta le a kana i noo kaatu suboo Madina bee le be laa la a kaŋ. Wo niŋ Madina tanoolu i be laa la a kaŋ ne, puru ka i kelendi i te a noo la. A ko a ye ko, moo dantaŋ felenti ɲiŋ ti. A ko a ye ko i hakkili tu i to. Abdullahi ibn Zubair, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Jafar, Hussein ibn Ali. A ko a ye ko ɲinnu le mu yele kiliŋolu ti, i bee mu Banu Hashim le. A ko a ye ko sila ɲinnu la. A ko a ye ko, Abdullahi ibnu Zubair, a ko a ye ko m be yaamaroo meŋ dii la i la, wo le mu ɲiŋ ti, wo kayi niŋ i ye wo muta, faqta'hu irban irban. A ko a ye niŋ i ye a muta, n lafita le i ye a kuntuŋ kuntuŋ ko, a tondiŋ, buuseelu ka suboo kuntuŋ ɲaameŋ to, i ye a ke saamoo ti. A ko a ye ko Abdullahi ibnu Zubair ke wo ɲaama. A ko a ye ko Hussein ibn Ali, a ko a ye ko a fanaŋ niŋ i be a kelendi la, i kana a kelendi Madina kono, i batu fo a ye finti. A ko a ye ko kaatu luŋ be sii la. Allahu akbar. Inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim. A hakiloo diyaata baake. A ko a ye ko Irakunkoolu wala Yamanunkoolu, i be a kili la le puru ɲiŋ kamma a ye taa i fee, puru ɲiŋ kamma i ye a protect. A ko a ye ko niŋ a ye wo ke luŋ wo luŋ na, a ko a ye ko kuntaa to i ye a kelendi. Riwaaya doolu ko a ko a ye le i kana a faa, riwaaya doolu ko a ko a ye le ko i ye a ke joŋo ti. Bari nte maŋ soŋ wo riwaaya la, n sonta le ko a ko a ye le ko a faa, komi a be Abdullah ibn Zubair faa la ɲaameŋ. Niŋ n dunta a la story kono, m be wo to naa fee la le, inshallah. A ko a ye ko Abdullah ibn Abbas, a ko a ye ko i be meŋ ke la wo le ɲiŋ ti. Ɲiŋ doolu niŋ i ye wolu bondi siloo kaŋ, sila ate la. Bari hani i maŋ sila a la baake, kaatu tumandoo be ate te ke la moo ti meŋ be finti la. Maanaam a te ke la wo taamalaa baa ti, wo siifaa. A ko a ye ko kono i kana i faŋ batandi ate la. Niŋ i ye ɲiŋ doolu bondi siloo kaŋ doroŋ, ate la side problème ti jee. A semboo be baŋ na le. A ko a ye ko fanaŋ, maanaam Abdullahi ibnu Omar bun Khattab, a ko a ye ko wo i niŋ wo te problème soto la. A ko a ye ko wo kayi moo meŋ mu rek, niŋ i ye ɲiŋ doolu bondi siloo kaŋ Madina kono, niŋ i dunta Madina kono, i ye feŋ wo feŋ fo doroŋ, Abdullahi ibnu Omar be soŋ na i ma le. Ate ndanko doroŋ, ate ye a la saluwaatoolu ke noo. Niŋ i ye a bota ate niŋ a la saluwaatoolu teema, i ye feŋ wo feŋ fo a ye, ate be soŋ na wo la le. Ɲiŋ ne mu Muawiya la yaamaroo ti, Yazid ibnu Muawiya ye. A ko a ye ko nak, n ŋa ɲiŋ yaamaroo le tu i buloo kono, nte fele m be bo la jaŋ. So, Muawiya naata bo duniyaa teŋ ne, khalifayaa wala book mansayaa diita Yazid la, a ye kiilaa la sunnoo waali jee, hadiisoo meŋ ye a loŋ ko bii i jamaalu ka i sisoo kosi wo la, wallahi i jamaalu bi jee i maŋ hadiisoo fasaroo faham. Wo le mu muŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko i ko kiilaa loota moolu kunto le, ŋa a soroŋ jaŋ, kiilaa loota moolu kunto le, a ye yaamaroo dii, saahiboolu ko fo labaŋo ŋa a miira komi n ko a be, maanaam a la taawaatoo le siita, n ko a ye ko i be moolu yaamari la muŋ ne la, a ko i ye ko, أوصيكم بالسمع والطاعة، وإن أمر عليكم عبد حبشي، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko, m be ali yaamari la meŋ na, wo leŋ ali ye moyiroo ke aniŋ ka bula n digaloo nooma. A ko i ko kaatu moo wo moo baluuta alitolu kono, a be waaliyo jamaa le je la. A ka waali jumaa le fo, wo leŋ Banu Umayya ye waaliyo meŋ naa fee diinoo kono. A ko ali be waali jamaa le je la. A ko bari m be ali yaamari la muŋ ne la, fa alaykum bi sunnati, ŋa maraloo ke ɲaameŋ, wa sunnati khulafa'i rashidin. A maŋ a fo ko khulafa'u rashidinolu be diina kuta le naa fee la, wala i be feŋ ne create la diinoo kono. I ye maraloo ke ɲaameŋ, khulafa rashidinolu mennu tilinta, i ye maraloo ke niŋ Ala ɲaa silaŋo la, i tambita musilimoolu ɲaato niŋ Ala ɲaa silaŋo la. Anduŋ niŋ i be bo la duniyaa, i te a fo la ko n diŋo sindi. Wala na Abubakar maa diŋo sindi, Abdurrahman be a bulu jaŋ ne, Muhammad ibnu Abubakar be a bulu jaŋ ne, a maŋ a fo ko ali i tambindi ali ye sindi. Omar bun Khattab, khulafa'u rashidin le, maanaam a tilinta le, a maa diŋo sindi, Abdullah ibnu Omar bun Khattab bi jaŋ ne, anduŋ a ye musilimoolu sii ɲaatonkayaa la le, kaatu kee tilindiŋ baa, lonnaa baa. Usman bin Affan biriŋ a be bo la jaŋ, i ye ate faa le, bari Abban bi jaŋ ne, a diŋ koteŋolu bi jaŋ. Ali bin Abi Talib biriŋ a be bo la jaŋ, Hasan bi jaŋ ne, Hussein bi jaŋ, a maŋ a fo ko ali Hasan sindi, wala ali ye Hussein sindi. Ɲinnu bee tuu mu khulafa'u rashidinolu le ti, kaatu i maŋ i diŋ sindi, kaatu kiilaa ko i ye le ŋa mararoo ke ɲaameŋ, biriŋ a be bo la jaŋ, a maŋ a fo ko ali kaari sindi by force. A ye taamanseeroolu le dii Ali bin Abi Talib la karoo la, a ye taamanseeroolu le dii Abubakar la karoo la, i ye Abubakar sindi, anduŋ niŋ i ye Ali sindi nuŋ, a be legitimate le, kaatu a ye taamanseeroo dii ɲinnu bee la karoo la le, inshallah. Kono wo kamma la, Cheikh Basiru, m be, maanaam, ŋa a miira i la secretary le, ŋa a be safeeroo la komiŋ ko. Sambu ko waatoo banta. Fofana, ko waatoo banta. Saayiŋ, ŋa a loŋ i si a note doroŋ, komiŋ n danta jaŋ ne. Saayiŋ direct m be duŋ na Hussein la history le kono niŋ n naata kotenke, insha Allahu, ka a teyi moolu ye ɲoo to, ka toolu dii, ka taarihoo dii meŋ koyita, seneyaata, ka kitaaboolu toolu dii, mennu ye a loŋ ko i si muruŋ noo wolu kaŋ ne, bari fanaŋ, ka moolu fanaŋ toolu expose mennu ye a loŋ ko i be kiilaa la family la assassination o kooma. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Bismillah. Feŋ wo feŋ tilinta a bota Ala le bulu, feŋ wo feŋ jenketa doroŋ a bota ntolu le bulu. N ka meŋ fo tentin duŋ, kitaaboolu kono a bota wolu to. Maanaam, n maŋ taa kitaabu kiliŋ jiibee, maanaam, niŋ kitaabu kiliŋ dammaa la kumoo naa, ŋa kitaaboolu le jiibee, biriŋ ŋa i jiibee, ŋa kumoolu kafu ɲoo ma, then wo kumoolu ŋa wolu le taa ŋa i naa a fee moolu ye, inshallahu. Next programme o janniŋ m be duŋ na a kono, m be kitaaboolu too konti la moolu ye le, ɲiŋ kiliŋ na wo kiliŋ na. Komi kitaabu wo kitaabu i ye meŋ fo jee, i be programme naa la, i be wo kitaaboolu bee toolu naati la kiliŋ kiliŋ ɲiŋ kamma la ko mennu be soosooroo ke la, i fanaŋ si taa wo kitaaboolu kono juubee. Inshallah, inshallah. Problème te tara la. M be kitaaboolu bee too naa fee la le, ŋa n na daliiloolu bondi daameŋ, m be meŋ saata kaŋ ŋa a bondi daa, a maŋ ke n faŋo la kuma ti, inshallah. Basiru. Bisimilla, a baraka baake karammoo Lamini, ɲiŋ wo kay n seewoota ka i soto jaŋ, a baraka, i ye i la waatoo meŋ fanaŋ dii n na, n seewoota baake, baake, baake. Baadiŋolu, bituŋ atelu ye a moyi ɲoo la, naata le mu karammoo Lamini ti. Yoo, moo la baaroo le ka a fo. Karammoo Lamini na baaroo le ye a fo. Baawo m meeta puru niŋ a ye ɲaawalaa soto ka a samba naŋ jaŋ, Ala maŋ la ɲina a la. Yoo, a maŋ ke ko ate le ye n kumandi ka a fo n ye ko a lafita naa la jaŋ. Hani ŋa a la baaroo le je, ka a la audiolu lamoyi, ka a la videolu juubee, n sonta a maŋ sonta a la londoo la. Wo kamma la, wo le ye a tinna niŋ ŋa a samba naŋ jaŋ. Yoo, kacaa ɲiŋ be continuer la, m be a fanundi la fanaŋ. Kaatu a be ɲiŋ taarikoolu bee ke la, ɲiŋ saayiboolu naanoolu bee kiliŋ kiliŋ, i la taarikoolu be naa la le. Kuwolu mennu keta jee, wolu fanaŋ be taa la, bii moolu buka haaɲi la mennu fo la, wolu bee be fo la le. I ye a faamu le? Woto n seewoota i la kuluwo la baake karammoo Lamini, i si a baraka baake. Yoo, baadiŋolu. M bee le ye a moyi ɲoo la. M bee le ye a moyi ɲoo la. Saayiŋ meŋ be jee doroŋ, bee ye hakiloo taamandi silaŋ. Bee ye hakiloo taamandi. Kiilaa ɲimmaa, i ye wo le kii ntolu kaŋ. A jiibee bii ntolu yaa, a buuɲaa kamma n faaɲolu, aniŋ dimmusoolu, i la beeyaŋolu, i la naafuloolu, i si a bondi ka a dii sirifoolu. Taa sirifu kundaa, i ka n na siyoŋo bee le tara futuuriŋ jee. A joolaa baŋ. I ye sii wo sii ɲiniŋ a ka soto le. Kaatu muŋ ne mu, kiilaa la buuɲaa niŋ horomoo n ko n ka wolu le samba i kaŋ. Meŋ alifaalu mennu baluuta teŋ, wolu diŋolu ye kiilaa mumuriŋ, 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 mumuriŋ buuɲaa teŋ. Seko niŋ wolu niŋ kiilaa ɲimmaa faŋo jamaanoo benta, i ye a miira i be ke la a ye ɲaadii? Aniŋ maalu mennu ye a loŋ ko wolu ye ɲiŋ tajirintayaa le ke kiilaa ɲimmaa la. I ka wolu le jayi jaŋ, i ye alifaaɲolu neni jaŋ. Alifaaɲolu maŋ kiilaa je, i maŋ a je la je, i ye a moyi le doroŋ i koo koli i koo. I be sondiŋ. Wo le ye a tinna niŋ n ka a fo, doo ye kiilaa je, wo la liimaaniyaa maŋ wara nte ti de. Anduŋ m be loo la wo to le fereŋ. Ite meŋ fanaŋ ka nte jiibee, i ka i faŋ kumandi ko misilimoo la. Doo ye kiilaa je, wo la liimaaniyaa te ɲaato, a maŋ fiseyaa i ti. Baawo muŋ ne mu, koriyo le ye wo dundi jee, ite duŋ kita. Ite wuluuta doroŋ i ye i faŋ maatara ko m mu misilimoo le. A ko i too mu Ibrahim le ti, i too mu feŋko. Baa jumaa le Ibrahima ti, a taarikoo bee nariti i ye teŋ. I ye moo wo moo i ye i karandi wo ɲaama doroŋ, i sonta. Sunkaroo i ka a siŋ tili 30. I la kodoo, i ka kodoo bondi jee, ka a dii moolu la i ko sadaa. I be sali waati luuloo londi la luŋ wo luŋ. I nene maŋ moo je. Nte niŋ a baluuta ɲoo kaŋ, a ye ɲiŋ ŋaniya jawuyaa soto kiilaa ɲimmaa la, ite le fiseyaata wo ti. N ka a fo a le ko haa, saayiboolu, teŋ niŋ fenkoolu, kiilaa je la bee, tooɲaa te. Tooɲaa te. Doolu bi jee, murubaa, silaŋo le ye wolu dundi diinoo kono. I maŋ haaɲi keloo le la. Ka, komi fenke keta ɲaameŋ doroŋ. Burawude keta ɲaameŋ. Badibu Iliyas. Fula manso meŋ ye a loŋ ko a ka bo naŋ Senegali, wo le ye Burawude binoo kati. Ka naani sanji 9, ŋa a miira fo sanji 10 i be keloo la. Niŋ a ye soojaroolu dadaa, a ye a la soojaroo bee faa. A ye saa korita a fantu a bulu. Bari a maŋ tara sondiŋ a ma de. Wo le ye a tinna biriŋ Aleŋ Sonko naata, a ko a ye ko a ye n noo le doroŋ n sonta bari n maŋ soŋ de. Niŋ i se n maakoyi noo, ŋa le ye wo keloo bondi, i maŋ a je biriŋ ŋa le ye fuloo ɲiŋ muta naŋ ka a samba naŋ a ye. A ka a jiibee baŋ fo ɲiŋ ne ma, a kuŋ wulindi a jiibee, a ka a ye ɲiŋ ne faŋo. A ka a ye saa a tu nte bulu doroŋ, wo tuma a be sitiriŋ kuti. Ate ye seŋ a la buŋ kono, a ye muru baa naati naŋ a kuŋ kuntu. Wo le ye a tinna i ka a ye Tamba Furee faa. Baawo muŋ ne mu, a ye a noo le, wo le ye ate sondi. Wo keta moo wo moo nindi kiilaa jamaanoo, a maŋ fiseyaa moo ti, a maŋ fiseyaa moo faa ti, hani niŋ a tara a bota Makka saatewo kono. Wo le be fo la, anduŋ ɲiŋ ne be ke la. So, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, waatoo banta. Inshallahu, ali baadimmaa loŋ Basiru Siise, aniŋ n karammoo maa, niŋ ate le mu Lamin ti, ka a fo ali ye ko joo niŋ Maariyo la hinoo, aniŋ a la bambaŋo be ali ma, ɲiŋ ɲaawalaa m be a fanundi la, m be a kiliŋ wo kiliŋ m be a maa la le, ŋa i bee futandi niŋ sambili Maariyo ye a siyo dii n na, aniŋ a ɲaa sotoo dii n na fanaŋ. Woto ali baadimmaa Basiru Siise fo waati doo.